wae te fasiliai Papo maina e o balataki awi no mai le manai Tawole tofi ma fauma mai le langi Amu ia oe Olo ia wanai le tua to atasi Sami ula ula uma ai ai na pai va venga e Yehova lo matai watali aina fo ila alanga ile fia tau mafa ole manai lena e ai ai o tangata Praise God. Ia le tua. Ia, whaatalu whaatu. Sa moa atu no pele. Ile nei vaenga o le afiafi. Ile suafa manu malo. Alo tātou wali whaolo ke riso Yesu. Praise God. Ia pole nei fo ai tula. Ia wote ale tula e ono. Le afiafi ne o la solulu wa whapena ona maua mai fo ia tātou whasalanga tu sao. Atu ilunga penga so tainga. Ilunga fo ia ole Facebook ia ala fo le tato por Kalame lo fa pe na ona fa wawina I lea solulu ma lea solulu ilunga fo ia o Shomato Ministry ia por Christ Crucified Ministries. Praise the Lord. Ia le tua ia sa mola tulu pele ia tato tele ianga fo tato por Kalame ia na toi pa malu atu le tu fa malu lu atu ai uno fa pe na ona tuai ona amataria ina ia tato por Kalame ia ona unisi fo io tuangia sa fa pe na ona afta ia fo ia ai so ia fa afta ile tua u fa pe na ona fa ona toe ta ina mailo o to so ifua le ngata I lea o le ola le tangata whatawa ua mawhai ei ona tato toe mafuta ilungo o le nei fo ilunga fo I o le por Kalame e le ngata o le tato wheiloa I le wheba ai ai a o le me pito sile ona ta ua o le tato whaftaile I le tua ua whapena ona tato au lia mai nei tula o lo mawhai e tato ona tato mafuta ona le upo le tua le ngata I lea a o le tato olo pito waa whatasi ona o le fina ngalo le tua o lo ngalua ina le to tono lana e ka le sia o lo o whapena ona o tawina ai le tato wola whale nganga ni ia tamavi ia le li so o le whaftaina le I le tua o lo mau e tato le manoa e whapena ona mawhai e tato ona salamo I lumo le li get right with God langa o le uputu sao sa mola tunu pele whaale ua masani iai lau whalongo o le upua lea e whapena ona taulongolongo ia te tato uma whaftai I le tua o lea wa tato wa unia mali nei tūra whaftai I le tua I le ola mal malosi ua ia fo ina ia te tato whaftai I le tua mo le apanoa waina I ui matato talu kako kia unia mali nei tūra al whaftai le I le tua praise the Almighty God
o le vivi fa ya e fo i leo tatou loto i lo tatou tua ele te me fa pe na ona take for granted tatou ma fa pe na ona tatou manatu fa tauva i ava noa fa pe nei ai ko sa wi la lo kaula ingo me o ma fa ftaia i le tua mo ne ava noa matango fie o le ava noa la le te le ona tawina i nisio tatou o le aunga aute o le ava noa fa auro o le ava noa e le to maua e tatou a failo o ka ko maua a wangi o ka ko fa alelinge ke ka ngu ele upu fo ile o se o ka ko ngu e maua loa ula futi ai aka ko maua lo mangu yo le tua pe maua nge ava ngo makango fie ka ko ave take it kamo fi ngau o ilu mo le tua praise God ka ko kele lo le silima minguke alfa ftaile ile li praise the almighty God o kele ngonga sa bola tulu pele ia le ngate fo ile o le uso ai ka ko kele i alu loa ma fa pe na fa le tato por kalambe e se mo mato ngo fio tato anga ilu mo le tua tato anga ilu mo tamai se talo e fa pe na a mata mea e fo i tato por kalambe ai se alanga o ia e tai o ia e tapasa o ia fo i na te tautai ar tato folonga praise God e manguia mea uma tato te faia inga wo fa pe na tato fai me fa boy fai me fa lango ia te ia le tua ia si tia tato fa tua ia le fa pe na no fa le oina ia le tato talo tato wi fo matalo tamai fa tai tele la wo fio le nei tu la wa ulia mai mato wa fa nau le ngata i lea Lord o i mato o mau nei por kalame Lord ai le ngata i lea o i la to lo fa pe na na si o mi ina le mato bolanga fa tai tele lo mato tua Lord le amatari ina i fo o nei por kalame o le fa to ana fa pe na na talaina le talaina le o lo manuia mo societasi e fa pe na ona wa ia tu le loto ia te oe le puluna unau ia te oe le fiola ia te oe lo mato tua hampola yo mato loto le ie fa mo lalo yo mato loto e vi ia oe fa baba e to tuli fo yo mato loto ia te oe lo mato tua lo le fa pena ona fato e se atu ia te oe se meu mato so na fai e le tu sa malau silfanga malau fa fonga anga pa ia lo mato tua fa mangalo ba ia te mato fa mo le tu salu unga le mana o lo toto Yesu e sausauina le mafofau ma le loto filiwa ina lea mo oe le ngata i lea nga lue maia oe anga pa ia te mato e tai ina i mato i lungo le alatanu le ngata i lea tai i mato i le upumoni tai i mato i le malama o keriso tai i mato i le ola i whavavau le whatasi mo lo mato atua tai i te mato i ang mato ngā wai le ngata i lea tai a te mato i yo mato sustai tai a te mato i yo mato ana le ia te oi ni ia la fio le amatali ina nei por kalame le ngalua ina se yo o lo na fai wina ma tu watu mea uma ia te oi le ngata i lea o anga luenga to i lalo fai ina le langi o ana mai lei o ana winga tau fasi se tale pere mana o lo swafa ke riso Yesu ni ia o e whamnuia ia i la to maua nei por kalame le ngata i lea o lau whaunga mamana i lunga ia te matou. Ia ili whaunga o lau fio le i lunga ia te matou whamonmon. Ina ia whape nau na matou langona ina o au wheta lainga. Ta pena ina i o matou loto le i ina ia tarisa pai ai lau upu. Le ngata i lea ngalua ina i lau fio lau upu ina ia fua tili mai lo matou ola. Ta pena ina i leo i matou a wale whata whina lava o lea manuia lo matou atua. Whamanuia o elo mato wali. Le ngata i leo lau mea whainga ruenga i whatauwa. Tui nā atu le i ati o e whao ngā ina e oe. Le ngata i lea o aini aso o tutoe. Whao ngā ina e lau fio whamanumore. Ni ia o elo mato wa tuata mā o le mato talo le tui nā atu i ati oe. Ngā lue mai ale mana o lau fio i ati mato. Ona oe ke miso Yesu wa ala tue neta. Amene. Amene. Amene ma amene vi ia le tua vi ia le li ya sa mola tu pele ia fa pena no fa talo fatu ele so fa man malolo tato woli fa olo ke riso Yesu nei tu la ya ti oi avea ye fo ilo nei tanga te foi ma fo ta mori fo ile ngata ile ma sui fo yo show mato ministry o le Christ Crucified Ministries e fa pena no fa talo fatu ya ti oi nei tu la fiafi io le fiafi nei o la solulu ya ti mato e nei Brisbane Australia o watu ka ko live stream ya o te mailoa ia a tonu o ngā tonu ne po le auli ne ya te otou
ia po le tu leva fo i o le po le ngata i lea ia o le vape au fo i le meolo e papa ao ai ma le meolo e alala ai ia e ui lea ma lo lava tau pati le winga le whamtalanga ma lo fo i ale le onsai ia tulou lava fai fo i o lo le langona o le vai o le tino a ua lema fai ai o na tuu lo fia whalongolongo i le upo le tua vi ia le li ele o au la ele o se o mato ministry a o le tua vi ia le li ia e whapenau na whatalo whatuai na i o tātou tua asina sina ta mama tua mna i tina matua vi ia le li fia lava se mo e mau mene whasalonga whatalo whatu ia te o tou me le ngata i fo i lea na i o tātou matua ta mama na i tina whatalo whatu ia te o tou usom to whawhine taina ne fo ina yalo mawhanau le whangaloina sunga i whawhengainga mo la tō whartua no whaalo tō vine po mtanga luenga o lo whapenau na whitai tunga mo o tau ia le li whatalo whatu ia te o tau i sunga i whawhengainga ma lo lawar fina finau ia i la tō fo i o e ana fo i le upo le li le ngata i lea ia na whapenau na whase vaina o e le tua o lo e ngafa tauni maina a wā fo i le tau se ino le lafu ma moe a le tua i le olam tau lea i le li le ngata i lea o lau fai me whanongolongo fo i le ngalua o le nganga paia e whapenau na whatalofa o whawheloa i ato i ate o tau malawa i le suafa man malo lo tātua li whaolo ke riso Yesu le whangaloina fo i le aingo le whatotua i a whatalofa atu iso mtu whawhine i a ke riso Yesu praise God whatalofa atu i fo i paanga masani o le tātua por kalame ya te o tau uma o whapenau na tune in mai fo i nevanga o le fiafia po nei fo i tula i lau mai moanga i a vi le tua whatalofa atu i ate o tau mlawa ele suafa man malo lo tātou li whaolo ke riso Yesu praise God ele ngalo ele whangaloina i fo i follow us fo i o le porkalame whatalofa atu i ele li praise the Almighty God e whatalofa atu i fo inisio i la tau o maua le tātou porkalame whatalofa atu loli tai na le ngata i lea i le tina fo i Rika Rose whatalofa atu i ati o tau Emma ia whatalofa atu i ia le tua le ngata i lea ia o sunga ti akono ia le li ia la faile yone whatalofa ma whawheiroa i atu praise the Almighty God ia le ngata i lea ia manisho o tau wa whapenau na le maua o tau swafa whawheiroa in whatalofa atu i ati o tau i le swafa man malo lo tātou li whaola o ke riso Yesu praise the Almighty God whelava se vai pa no neke lope nei foi la langi o e maua mai ai se vangana e se pange ka ngai ke tuni in mai ai ia a winga yo fa mkalanga vi ia le tua la fa penga amaka marka ko fa kalo fa mai o i siamani fa talo fa toi nisi ia la to o maua mai foi tato por kalambe ia le tua ia le ngata i lea mi te tonu fo i o Amerika fatalo fatu ia te otou ia langa o Amerika o le mekele e ka kau fai langa specific ko kongo le United States o Amerika ele ngaka i fo i lea ia o le tu fo ia i Alaska fatalo fatu ia te otou ia le li fatalo fatu fo inisio i la tou o mau martato por kalame mai o Spain le ngata i fo i lea o i Chile fatalo fatu ia te otou ia le li me te tono o Saipan fatalo fatu ia te otou me le ngata i fo i lea ia o nisi fo i o motu fo o le vasi Pasifika ia e Hawaii ia le li fatalo fatu ia te otou suafa man malolo tātou li faolo ke riso Yesu ia le whangaloina i fo i la tō maua tātou por kalame nei Australia i vaenga se fo i le stete o nei Australia le ngata i fo i lea ia o fo i New Zealand lunga North Island mal South Island fatalo fo whawheloa ia to ia te otou ia le li e fatalo fatu ai fo i nisio i la tō o maua tātou por kalame mai se o tātou atunu pele o Samoa ia le li fatalo fatu ai ia te otou ele suafa manu malo lo tātou li faolo ke riso Yesu ia le whangaloina i fo i le auso le sunga fo i le awao mal fatua ia mal maftanga fo i mai au kilani New Zealand fatalo fatu ia te otou ia le li le ngata i leo sunga fo i ti akono fatua ia mal maftanga i Samoa ia tama ia le whangaloina i fo i ia sio mato fo i maftanga i nei Brisbane i Australia ia le li ar whaftaile no tātou tua, mā lore tau atai, mā lore whalau manuia i le lofa, malanga lei o lo tātou mutai.
ia te langona wai umanuia fo inga luenga nei aso sa whapena ona whea ngai manisi o tau vi ia leli ma lo lava le unsai e leo se mea whengo fie le ala usu le tai au ma whapena ona whangale e whakukunga kāwha ea le tai au ia aore kaimi fo ia e whapenga o ngā kofu e fo i lalo le mai ia ua ma kuua ko fo ia ma kāpenga ma saungi fo e alu e whenga luenga e o oro fo ai o le whenga luenga ia wa kuai anga o fo aore kaimi e maanga vai ia ia le tua ma loa le unsai praise God ele ngata fo ilea ia nisi fo ona I whanau sa whea ngai ma o onga ia ia tama whaftai le tua ia leo ia se tala vale o whalongoina I nisi o tātou ia whaftai le lo tātou tua praise the Almighty God ia tama ia telangona Samoa ele ngata ilea ia o si o tātou ainga o le awhape nao na tātou folau o le aso lulu se tulo wa o le awhape nao na whata oto ai fo'i ia le polkalame ua whape nao na whaingoina o mata upu whaaua wina lea o le awhape nao na whata mo e ia so lulu taitasi ia pe apule alofa le tua onga o le lava e kofu aso le vai aso ba polkalame o lo whanga solo mai ai me le ngaka fo I lunga o le tātou le page fo I lea o le ministry o le Christ Crucified Ministries ia e whapea I fo I lea au nanga ia I lunga o le polkalame fo I o le toi fausia ia tama o le whaftaia I le tua mo ne whai toa wa ia talaina ia awa fo I se tasi e whapea na ona o lo o manuia le loto no le upo le tua praise God o le winga lo whamtalanga o ke leo whai atu a whapeo se kauseru ko kongo le mako ministry po le se kauseru le ia te mātou po se whavivi ia te mātou po se whavivi ia kufo ia te otou le ai e koe sa wale kaula ingo mea uma au noa male tua e le mawhai e tātou na whai o se mea le ngata I lea ia sa o le me whapenga o ngā kongeki anga iai tātou sa o le me taulana iai o le tātou mawhau mo tātou loto inga ia whapenga o ngā awane e taula I tangata a ia e taula I le atua soifua e whaavairo o langa ia ke riso Yesu o le mea piko sili la le ngā o ngā tāua ia te tātou langa e alu fisanga foi pe alu foi le folaunga o le vaakele se kulo wape upu so ka koku e ko saua ka ula ingo mea uma e ko kukai ko kasi ka ko I luma mo fofa masingo le li e fa masingo inga I tātou I mea uma na tātou whaia le ngata I lea e fa masingo inga I tātou I mea uma na tātou whalongolongo ai mi yata ma o le mea la lea e ao ai ona mata ala I tātou I le tūmea pe ke karikongu I le atua, pe te le taritonu I le atua, e kukulai luma ngo fua whamsingo aleli. E kusa pe whai mai e ese lau karikongunga, pe ke whaolainga, pe ke le whaolainga. Kukukai ko kasi luma ngo fua whamsingo le tua. E whamsingo inga fo I la tātou, e tusa ma mea ua whape nauna, kako whalawai, ruinga whamtalanga o leolanga o le tangata. Langa e se leo langa o e se leo langa o winga fam kalanga al fafkaile I le tua praise God ole koe au mai leo le upo le tua inga ia whape na ona toe mai o le le ai ale savaringa marta bo enga tātou le ngata I leo kako folau le kako ke folau ngi pe ke faolainga pe ke le faolainga ole alu ka unga ngake ka ua ila mafkanga por ko e kalesia por ko fala pukonga e koe saua I lalo kaula ingo mea uma e kukukai ko kasi ka ko I lumo leli e ke kali fo ila I mea ole awhape ngaunga whamsino ina I tātou praise God e le eska ko alufanga I lumo le tua ai sea nanga iau iei le upo leli e o ai ai la ko se kulo ua iai la ko e kapua I apuka kapua I akua ese e o ai la musalemi e o a le arko inga karikongunga e ka kia I lumo le funga I le ele pe ke whai mai a o le atheist, pe ke whai mai o le Christian, believer, non-believer, pe whai mai a o e ke la vea I ko kongo le vaenga o le mafia, po ko kongo mo meu kengi, po le arko I ngā mea se kuro ua, po o e ke la vea I ko kongo le mea ka o le Illuminati, ia po le Freemason se kuro ua,
Whaolainga, pole le whaolainga, mainline churches. Pole alama ka unga ka o so sko inga kangaka so sko inga langu. E kuku kai kwa kasi uma I lumbo ngo fua basingo le tua. Peke karikongu me ka o le Big Bang Theory. Peke karikongu o le tua nga whaia le langi malalangi. Le scientifically o lo mafofau. Peke karikongu me ka o Scientology. E kuku kai kwa kasi uma I lumbo ngo fua basingo le li. Praise God. Alfa ftaila le ile tua. Ele au la la kalangoa mo fa pe nga o nga fa focus la I al kalangoa ingisio nga nganga po ingisio lang. Aisia langa la fo ye au nga le tua nga ko fa inga bo la to ya. Kalangoa ya ta to sa mo. Ka ko nga ka sa mo o ele ke mal malama mo nga nganga lo tau tala tuai. Dia tama aisia langa o le ngana o le malofa mai le tua. O le me singa fo I mai le li. O lo whapenga o ngā whangana ina I tātou makako malamala mai. Al whaftaina le I le tua fo I lea I a Samoa. O Samoa e whamai I le tua. Praise God. Ai le whapela o Samoa o umai whapenga o ngā whawai le lako o langa ma le lako o nganga I le tua. Praise the Lord. Al whaftaile I a tamaha. O le whiawhi nei. O le whapenga o ngā kako whawhulaua I langa o le afoi. O le polkalame ngā o le ua whaingoa ina ia le solulu. O afoi. O mata upu whaaua wina. Ia ta maa a o le afiafin ngai o le awhapena o na tali ai inisi o whaafisili o lo whapena o na whaafisili ai nisi. O le tā ua foi la o lisi foi tā ua lea o le polkalame o lo whapena o na whaatamo ina I afiafi o solulu taitasi. A fai e aise me te fia whaafisilia. Ia, o le matango fie la lea. Nga o lo message foi lungo le Marco page. Peke email foi lungo le Marco page. Peke private message mai foi. Ia peke wala au mai foi lungo la o messenger. Private foi lea. Nga au mai la ia le whanonga o lo loto. Nga mawhai la ia le o nga whola ina atu. I lungo le tato mta upula le po lungo le fiafi la ngi specific. I le asolulu. Ia tama. Ia leli, aisea, o le toa tele o nisi o I latou, e o ia te oele te mai moa mai, e le ta wina lo suafa I lunga. O le memo mualanga e fia wha malmalamaina ia te oe, o te le ta wina lo suafa, e anane me salo tangata, ai pauare me oko mai nga o le whaafisili e oko mai. Aisea, o ngā le toa tele o nisi o tou, whangale se kuloua, o ka koe masangi le mele o le o I loku. Masangi ka koe I le loku. Ai le masangi ka koe I le tua. E ke le alonga se senga o le meanga. A e masangi nge I le tua. Ma whapena. E ke ilo le paa oe ma le tua. Al mele o ye tato e masangi leo I le loku. O lola ke me fufola le upo le tua. Ma o ka winga le upo le li I malaunga ina le upo le tua. E ke I lau whalomo. Wai langa o ngiso kako kele kausanga kako ke o ele loku. Al kele o mea kako ke whaalongo e fau wai a ke kako. So vi ia tama o le upu ia le tua e lo loko le upo le li e o makuri ngai ngau au ngā kupulanga. Saurisi au ngā kupulanga e le mawhai anga masu isu e inga le lo loko le upo le tua. E o makuari ngai lalulangi se kuroua e le mawhai anga masu isu e inga le kangaka le makauki o lo loko le upo le li. Praise the Almighty God. Wai langa le upo le tua o lo o matua. Ola le upo le tua mai o lo ola mai o lo o matua nga lue foi. Praise God. O le makau kia le o le upo le tua. O lisi vaenga lea o le mea ua tupu. Nisi o I tātou ua la foa I tātou le upo le tua. E ese ala le me tau o lea o ta wina o le upo le tua. E ese me tau o le launga ina o le upo le tua. Ai a o langa kili vainga o ngā vaenga ia. Whalongolango le ngalua le ngangpa I o le tua. E ese malunga makango fie. Le winga lan from talanga. E ese mai me ka o le motivate speaker. O le motivate speaker la ua kele ngā o ai nisio I tātou. E fie whalongolongo ai. E motivate ai tātou.
Ma whapenga e le tuni ina whalongo ka kou whamea kalangoanga o mea positive whaalele. E ese a mea ka o le motivate speaker. E ese mo mea tangata ngake launga inga le upo le tua. E kusa mo le upo le li i ngā lua o le ngangpa i o le tua. Praise God. O le mea la lea ua tupu nei le to telo nisi mo le mea fōile le whawhiawhia i tangata. Mea kongoanga ka o le whawhiawhia i kangaka. E lea wha inga pe whape o se motivate speaker ale align le ma le upo le tua. Ka ula ila kama o encouragement. Encourage e tātou. Langa unge ngalo ia i tātou. E me ka ole awa o le upo le tua. E me ka ole awa i o le upo le tua. E me ka ole whaatonu i le upo le tua. E me ka ole whaapoto i le upo le tua. So e ka kaulanga iai umaunga vaenga ngā ea o ka winga i le olanga o i tātou. Ai le whapeanga o le mea ka ko ke whiwhalongo iai. Ni ia leli. Le whiawhi ngai o la whapena o na talina se tasi o whafsili. A se whafsili e whapena o na whaalea. Ni ia leli. E tusai fo i male tulanga inisio mata upu o umba o ngā whaasoa ngā iai ma whapenga o ngā wholaina i lunga. Ni ia tama. E whatataula ilo na i tū fo i leli. Ua fia le la forsa o kua e fia malama i le tū lea. O le tū kusa. Ua fia alu ese mai male loku. Lai loku ai. A ua whainga kānga alu ese o ngā e whapenga o ngā submitir ko lua. Submitir ko lua. Longa winga ala kula le whafisini le o ko meki ala ia ka koe e whangale ko ngeki anga le upo le tua. A submitir la le ko lua. Longa winga pese i o se whawhinge e le kalangoanga iai. Ia o ki ngā. Ai o kere ka winga ku ia ke oe. Longa suafa. A o whea foi le alala whanga. O whea foi le akungu ola iai. Ngā le pāua le mea o ke whaelo ki ia ke oe. Se kulou ka ko uma o lo whawhonga le tua. O se ki ngā sā moa. Praise the Almighty God. O tāua la le ia te tātou. Wa whalongo. I le upo le tua o lo whapenga o ngā o ka winga kwa i lunga. Pangari se kulou wa lunga pokalame. Wa ke i aila langa whalongo. A o le mea ua kupu. Wa fia alu ese. A ua le mawhainga alu ese. Ongo lea. O le submiti long ko lua. Lea lola nga whaafisili. O le ase mea o nga ia whaia. Praise the Almighty God. Langa i ele kai mea luaku le whaasoa le ke lau kai mi. Po o lau ka maa, po o lau ki ngā, po uncle, papa, nana, o ai lapa. Auntie, uncle, nephew, niece. A whai ele o nga kasi ma le upole tua. Ko ilunga mai sola ese mai ai. Run away. Sola ese mai ai. Masangi lan whaalongo i le tūlea. A ole mea ua kupu. Ua fia sola. A wale lope whawhenga sola. Langa foi o la foi e au i le upo le tua. E ke ngā wai ma e uskai. Ia o ngā lor whaamalu le tua. Makau kia la lor whaamalu le tua. Langa o le ulu ari whawhinge. O le ntane. O le ulu ari tane. O ke riso. Le ulu o ke riso. O le tua. O ila. Lea la staka ila. O lea la staki ila ngai mafua maila. O le vaenga la lea la ngai kaua. Ke le submit. O le ki ngā po le whawhinge. Po le aba. E submit ilang kange. O le kange. E alofa ila ngā va. Kako. O le whafsini la ngā o le la whapenga o ngā kakala inga mwhasoa i le whiawhinge. O ke langonga e le ngā le pau lea o siki ngā o lea whainga i le kūlea. Marko ke lea o ngisi o ngai ki ngā o lea whainga i le kūlea. E le ngaka alo le kūpao ki ngā. Ai whapea e fo i le kūpao ka mā. Praise God. E le ngaka fo i lea a mo meo fo i o uru ngā li. Ni ia le tua. O ngai mafua mai sea. O ngā ole o ka winga o le upo le tua. Ale makau kia la le o le upo le li. E iei me whapenga o ngā karango e le upo le tua. Peila le mele. A iei fo i me au i le upo le tua e whapenga o ngā. E ke kū ma e sola e se mai ai.
Di ia tama ese malonga kaua, al whafkai fo ila le ile tua, e si ki ngā fo ila lea, o le toa fo i olona loto, i le mawhai ona fufola ina, o le mata upu nei, po le ngei fo i koe ngā whafsidi. Praise the Almighty God. O la whapenga unga kako wanga i le upo le li, ima ese malonga kaua. Aisea, langa peia o le mele whafolau mai, tato por kalame i a fiafi o asata i tasi. O lo whapenga unga whamalmala mainga ngisi o vaenga, ele nga kala o manka ko kala ngo inga maso ala upulinga mainga le ku pao ngai faife au vo ya le nga kala ilea ya o mala ele so mai le mali ku pao kama e po le kala ngo inga la fuma moi kala ngo inga la fuma moi le ala nga ka ko le ala nga separate SA la le o ka winga bo mo le ku pao kama le ala nga so o mali ku pao ki nga ele sale nga ko ngai le ala fa wa o maka upula ia kai kasi ngā lau ngā inga ma whapenga o ngā wholau mea ngā iai. Lea lai wha winga ngisho maka upula ngā. Lea lau whaka oko i la solulu. Ao lea lau iai ma whafisili. E whaka kau mai ngisho maka upu kua ngai. Sa whapenga o ngā wholai natu. Ni ia lea tua. A whai e kele o malmalamba le melo ke kalango okua. I se kuroua. E ma whai angai whailo mai a teau. A mea se whamulmolo kele o malmalamba le menga ki whai mai ai. Tau wa tele a te tatu. Se kulo wa o pokalame foi langi. O se o tato pokalame. Kala ngona o nisi o tou a makanga ko masangi ya kia o mala fa so mala kala ngo o kele o foi ese me al meu se vi ingo se pokalame. Ya o kele popole e penga kasi ale vi ulunga i pe ruangi vi u pole le ai o se vi. But equilibre al fe awole tua. Why? Fai o le kala ngo ka ko. Ao lo whafonga le tua. Ni ia le li. Ao le whai koko anga kalainga e le tua. Moka ko uma. Tau le whafkai e fo ila le li. Peo no whatu stemi u whanu. O ame u whamangui ia ue le tua. E whape ngaunga o kufa mo whasoa kwa ia te oi. Wai ngā o le tua ngā ke sila fia mea. O le tutono o tātou loto me manga o mia i tātou. Ngiso kako. Le kakalo i le tua. Ngiso kako o lo whape ngā o ngā kako kakalo ile li kako ke fia mo miel so soangi le tua wa ke ila wa ai I porkalame fa penge ele nga ka foi la ngal porkalame le a se ma ministry ai fa pe foi ngisho porkalame la nga ye ngisi au nga le tua lo e au ese ko mal porkalame nge yo lo fa pe nga foi nga fa so ma ya au le ese ala te kulo wa fa alele o ngisho maka upunge e whapenga o ngā salu I lalo ka peka. Salu isi lalo mwha alafe isi. O isi ele mai maua se kai mea kali ingi whafsili whapenge. Mai ele au I ele mawhau o ngisho I lako. Au whafsili nge o le ngofo whafako uru mawhau o kako. Wa levanga kako fia whafsili. Au kako le ilope whape ionga kako whafsili. O le ele langona o I tatou. Momu e langonga le maa. Masiasi longa lua nge ike iwa fa alele e yele mafau vole o tatou fapea o le fefe ka fefe fa ilo aku nge ke iwa fapea nga o nga kele mai kala ngaka ya ka ko kelo lo tole ya toi o le ngalue ngala o le li o lolangi ya toi o le kama fai e loka o inga ia aua nge e malmalama ile upole tua. Praise God. Aleke la ngonga inga ya toi o lenga lua ele tua ya te oi. Kau, whailoa, feseli, kau al fisili, whamelo poleli. Koi, o ngā kakala mai la ia lea, mai saili, o ngā e maua lea. Feseli, o ngā koinga mai la ia lea. Praise the Almighty God. E eila le kai me ke mala au I le tua. Al makau ki ala le mea, e ke kakalo I le tua. Ai au inga mai e le tua ia, o ngā kangaka. Anga auanga, ngā ako whainga ma wha uinga e le tua. E ingi sila ngonga o kako, e whapea, ka kano I le tua. Pala si sa o mai lungo le langi. Le ai, ka rofa ia kako, le ai. E yene mafu anga ngā ako whainga I le tua ngā auanga. Ma wha uinga I le tua, ma wha se vainga I le tua. Ma e kui, dailanga e kalesia. O le wha soa lo te wha soa tua ia te oi. O kele o fai me whapiko whapenga le mako ministry e kufai. Le ai. Mo so se kasi, ngā ke fia maua, le so soangi, whale anganga. E le whapenga o kongo le mako ministry. Mo so se kasi.
Al whawhakainga le li, aisea, ngā freely receive ea o mai le li. O ke freely, whape ngā kui ngā kui ake oi. Ngā o maua fua mai le li, fua i ngā ku fua. Praise the Almighty God. Ar tā wala le ia te tātou, o le don't take it for granted. Mela ngā lenga ke longa o whamalosi a koe ake oi. A whai o mangui alo roko o ngole upo le tua. Ka kangi au kuri vae ma koe awe lau vi inga i le tua whafo i lau vi inga i le li. Awa ke au mai e ke au se vi inga. Pe au mai ko kongo le mako ministry pe ongo whai aku. O le moment ai whao e mako le vi inga o le tua. O le moment ngā e kapungi a koa e ama ka lepe uma i lalo mea uma. Ai se alanga. O au e erkan kongunga i le kunga. Wai. Langa o ke alofa i lo ua tua. Le kai mea e whao ai le Christ crucified. Ministries le vi ingo le tua. O le moments wanga ka lepe uma ia i lalo. Ma le ko iai se mea ka o se Christ crucified ministry. Praise God. E a whapenga fuinga lia inga i si fui mara kofi fai whea au. Ai salmo i lumo le tua. Ma whapenga o ngā. Alu e loku i lalo se meo ro. Iese au ngā le tua. E alofa mongi i le li. So o le mea langa e kele o ngā whailo ma whailoa kwa ia te o tō. A manguia lo loko le upo le tua o oe e kakangi o kuri vai ave lau whawhaka i le tua wai langa o oenga e kakalo i le tua o oenga e whakonga i le tua o oenga e fia manga o e ke fia maua le saulu konga bai le tua. Praise the Almighty God. Ai ngau lea ia sa o le me kongeki anga iai oe sa o fo i re kangaka i kui ngako e le tua i lo o langa e se molonga makaukia asa boa le tunupili. Praise the Almighty God. Al whawhaka i la le lo tātou tua. Pelo se tasi o whafsili o lo whapenga on ka kia i le afu. I le whewhi i rangi. Lea le whafsili e laski ngā lea. O le ale mea ono o whaia. Wa fia alu ese. Au o le mwhainga alu ese. Aisea. Nanga lea o ka winga fo i o i le ngaluenga o loo iai. Le ka ua le submiti lo kōrua. Bi ia le tua ese mara maka ngofia. Bi ia tama. Aole ka kwa pe nga la fa soa. Maka ko anga ile upo le tua. E maka ukia kele. Tu lo lava. Lava pe nga ka ko komua mai le tusi le albo moko ni to lo mka upo fiku. O inga, e specific le me lo fa pe nga ka kia e kongo inga kusi nga o kusi fo e kalesia le korinito, o le kalesia mua le ko kongo kuspa ia, ai e kalesia kongo kuspa ia. E whapenga o ngā kamau a inga kele i mo mea lofa whale anganga. Ai o le mea ua kupu i ko kongo le kalesia le korinito. Mon mea le maa losi kele o mo le mea le angasala o laifa iai. E iai mea lofa. Ai maa losi le angasala. I lea le mea lea, o lai ka ua mai whae ko ngā, mon mea le whaikaanga. Mo le mea o le koe sau o le akali. Ma koe mo moe ma le ko o lua le kama. Si whauka iai. O le ko o lua le kama. Lo ngā winga ia kangia mai ai. Ngā whai mo mua long ko o lua. Kekea. Ngā koe whai le orisi on ko o lua. A long ko o lua mau mua. Ngā mau waila ngā wha ngā ulea lai iai la le akali. Le akali pei wha ale mea ngā kupu fo ia kopo ma leupenga i lo ngā kari makua o leupenga. Ngā whapenga o ngā koe sau o ngā koe moe ma lea. Ka rufa ia ka ko le palake foi pole au nga le au nga fafinge along ko lua o me la nga o kupu pe ia la me o le kupu ko kongo le kalesia nga ia korinito wa saule kali ko mo moe mar ko lua along kama se fa u ka ia ma ka ukia kele le a mi o le anga o la ye ko nga a la ye me alofa le anga pa ia ka ba a inga kele la ko i me alofa le anga pa ia. Au inga la lo whapenga o ngā koea o ka winga ai aisea o ngā o le lako kusi ngā ave o le aposkolo o Paulo. Lea la whamaleu pa le aposkolo o Paulo. O lea o ke kaliaku i la o kou kusi ngā whapenga o ngā au mai a ki au. E whakakau i le kangaka e whapenga o ngā. Pe ngofofuar kangaka pe whaisong ko lua. Makau kia ke lea. Ai ke lola tala ia te oi. O mea o ngā kukupu kongo le ekalesia lo korinito. Mea kongo anga o le kukupu kongo ekalesia i o ngā ponge. E le aia masonga ese esenga. O whawhesili ngā whawhesili e korinito. O whawhesili fo ngā o le ei whawhesili i o ngā ponge. E ese le amai ngā o le whawhesili. A o le whesili a e kasi. O le kali fo i la. O le kali fo i a e kasi. O le kali fo i a kuspa ia.
Ale makau ki ala nga. Praise the Almighty God. E ui langa esele manga ole kini vanga ole fafsi. Ale fisini ai ole meanga kupu yo. Le fa ai kupu i. Ole makau ki ala le ole mea. E le mafaila e kako. Nga kako fai aku. Ale mea. Ole kusi nga. Sa kusi il kaimi o korinito. E pakingo ya korinito. E le au ba ya kako. E le mawhainga ko fai ako e whapea ngā whamon. Awa ko kele ole au skola. Ko kele i o a onga kuspa i ma onga whawhaiwhi au. Mai la kou a whapea ngā onga maua la ko tikeli. Ngā onga ia onga ngi. Whamaila la ko kala. E le koe ngā whaupunga la ngā. Alanga ke whio ke whai kau kuspa i e le hengi me whapea ngā. Le winga o whamakalanga. E le ma whai onga ko whai ako. O kuskusinga ngā ia ia korinito alone lava ia. Langa e laforo ka ko le upu whapenga. O nga ka ko whai ako lo foila i ele isi kusi. Le aila ele o se kusi mo ka ko o kusi a mo la ko nga. Ka ro whai a ka ko. Ar ka uala le ia te tātou le koe ke pakaula i le upo le li. Ma whapenga o nga koe a mai le upo le tua. E kari ai o ka ko whafsi. Langa i ele kai me ngofo mo perfecta. Se kuroua. Ma whai mai langa upu. Wa feta lai mai le tua. Al fisini e fa pe i nga fa msingo inga nga fa perfecta. E fa msingo le upo le tua. So o foi lai fa fisini o lo fa pe nga o nga fa fisini ai tatou ai mai se foi ia o onga o ka winga i ka ko. O fea e o mai ai la o nga o ka winga i ka ko o mai uma ma kuspa ia. Inga ia awange i se ka ko ma le mea o lo wa mai o nga fa ka o ko i leli. Praise the Almighty God. O le kau kala ngoa kui le kule, a ka kele yo o kui le il fa fisile skinga. Le kele lau kai me fa penga nga la ko il fa malosi. Kusa po ai le fa fiau. A fa mai a kusa pe fa pe o lo ka mari fa fiau. Po lo ka mari fa fiau la nga we ngisi o loku o kinga o fa fiau. Ele nga kai fo nga o le kwen faral fa fiau, po le kwen maral fa fiau. Po le angkor fai fiau, po le anti fai fiau. Ia por kanga ka fo i kongu. Ale mela le kupu ia ka ko. Ua ka ko fa longo aku. Ua fainga kanga ka ko o ese. Onga o fa longo nga ka ko. Ki kilo ka ko mare upu le ka ko. O ke sa we support le ngaruenga le tua onga o ulua. Mafuanga nga ringa o ingisi le lo. O le supportinga o le fai fiau, o la o le kanga ka o le ainga po le kanga ka o le ngu. Ai mai se ala le ku fo i le pe aki kilo ngel fai fiau. Mo le fai fiau o se alo e fa penga nga fa singo fo i ai makua. Ia o fo i makua e support ala ko fanga. Nga fo ala ia le kunga. Ia nga umala ia ko nga me fa alele. Ua le loa fa vasenga le me sa o me se. Le ngo fo nga ma fu mai sia. Le o nga fo nga la nga le support. Ele o ngofo nga o nga ya. E fia fa longo matun ina nga ile tua. Ma ko ngeki le li ima fa pe nga o ka winga le olanga inga i ausia me ka o le ola fa le nganga. Ma le makua fa le nganga. Ke le i o longa i se senga. La o koe wakua ia ke o se whakai ka inga o le mele. Inga o se kai mi fo ia nga fa pe nga o nga si ase fo ila loi me ponge. Nga fea fo se kasi o mafukanga. Ia ma fa pe nga o nga feiloa i fo i marisunga i fa fea nga. Masangi fa el sunga fa fia nga so fa tua ia kausi le le ia el mafkanga au balola ia le fa balola ia le ia el sunga fa fia nga ba wala ba ngoi kula ia le upo le li ia sa kula ia la o la lola i melponge e ia la ia nga ia so anti la lo le uso so kinga ia masianga fa nga ula lo o ma ola ko kai ko lua e nga fa kasianga o lo melponge se kulo wa o le ngu o kwa malulu o ke la ngonga o fa peso lo wa le fia go fo ilo lui o le makua balulu ia luinga o fam kala ala ko la ia le nga la ko la ia le vise dia ia si foi fia u le ma la ko mafkanga ma vise dai ai ngo sukinga e nga fa ilo la ia le ia la ko le fa pe nga ku la ia le sai le lo ku le se nga le ai ngo sukinga ngala ko fia e o nga ku la ia le lo invite ku ma ku le lo nga lula ia leo le lau nga ola ofisini na ngalafo e fa pea la le mafu anga le o nga e sa ulelo so la o ke ile kali mo yo ka senge ku
Oh, we are here to support you. Huh? We are here to support you. Ya wa ke ila au faisa ya afa pengenga ia sa supporter. E se se mafu anga nga sa wele lu. Aisia, langa wa sa wa we kele sa o Yesu. Ah. Ka lo fa ya ka ko wa aka wa kele ya te tato. Le mo mo e au understand ka ko. Sa o mafu anga ka ko ke o ile lu. Wa ile mafu anga. Yesu mafu anga. Longa lua mafu anga le ka ko o ile loku. E ke kilo me ka o le ekalesia. Le lau kele o me ka o le ekalesia. Ma ia le ma anga ya ke oe. Le winga o le ekalesia ma le mafu anga o le ekalesia. Ka ua kele ya ke ka ko le kula. Ai ko kilo me ka o le ekalesia. O le ekalesia nga va vai ese na vai ele tua mai ile lalulangi. Nga sei ese mai ele tua mai lalulangi. A faila nga sei ese mai ele tua mai lalulangi. O le ekalesia ele ko ya mio fa kasi mal lalulangi. A ua mio ile a mionga a le tua. Aise alanga o le tua nga ave ese inga baila nga ekalesia. Nga whakawinga le manolon toto. Langa ile whakawinga le ekalesia ingi kupe. Pe nga whakawinga le kamau a inga lalulangi nge. En whakawinga le manol toto Yesu. O le mela le e au nga malmalama i tatou le tūrea. A whaila e ke alu le loko e au ngoa malo malmalama me ka o le ekalesia. Langa o le ekalesia ele ka u e ke whaola inga roa e whai mai o le whaola kama. Ka ro whai a ka koua. O le mea mo mua lea inga ia mawhai o ngā avea ari ka ngā kai kokongo le ekalesia. Ua whangau fo winga lo ngā nganga. E le mawhai ngai whai mai o oe o le ekalesia ke pilongi kongo le ekalesia a Yesu. Pe a le whangau fo winga lo nganga. Ka ua kele ka ko malmalama i o ngā baenga ia. Kele o roku lai whai. Ai fesini maka upu o le koe whangau fo winga i le nganga. I re malmalama i ngai koe fesini la. O le anga luenga o e whai whai au ngai whai. Fesini sa o le lako whai whai au. Le anga luenga ngai whai. Le anga luenga o e kai ka i le whai. E ke ur kuspa ia e ke le malmalama le kuspa ia. Le anga ua lea o ka winga. Le whangau fo winga i o langa o ka ngaka. Nanga i le malmalama i. Ka alo whai a ka kou. Nan mafuanga le ngaman malanga le ka waso. A kai ka ila ka waso. O fei uanga iai. E ko kofu le lua. E le iu se le lei. Leo langa o ila kou. O le makau ki ala leo le mea e au understand e ka kou i le kura. Ko kele fo ila kou ua faola inga. E faola inga. Ai la kou ke le loa le winga o le upu faola inga. Faola inga mai i le a. Alo fa ya ka koua le ka ko ke au ili la au ili ko ngai maka upu ia ma o ba ya ili ka lo fa fsile skingale ele man malama me ka o fa o lainga ko kele o le mulmuli le ale le kakalo le fa sia o la fa follow by u por kakalo le a fa ngai kakalo le wa fa o lainga ele se fa o lainga le ngol menga ai ko ngofo le mai ko fa longo ya ke au pe a u fa ia le upu e fa pea ua nga o se guide mo oe. Ai ke le fa o lainga ila ukakalo. O le guide mo oe. A oe, lou loko. E kangi ilu mo le tua, ole ilu mo le tua. Fa ko ese o ilu mo le tua, ele fa pe fa ia ukakalo, ai fa me fa o lainga i oe. Le ai. Ai ko ke le lau kanga ka fa mai ua fa o lainga. O ngai fa mai ua fa o lainga o ngai ukakalo o le foi fiau. Le e ke le fa o lainga se kakalo se foi fiau, kalo fa ia ka koua. E salamo o ilu mo le tua. Fa ko ese o ilu mo le tua. Ma e bala au i le tua inga ia fa o lainga malavia inga oe. Mela nga ke lo kai me umang o fa kule ia ke oe. E ke ko kule le meo ngai ke e pe ke aru ko kongolo poku. Ka kangi e o kuri vai ngai ka kalo la ia le i le tua. Ma e au ngangi i le tua. Ma e fa ko ese i le tua. Ma e fa fikai i le tua. Ai ua ngau se guide mo oe. Praise the Almighty God. Ka ua kele ia ke ka kurka ko marmala. Mela le o le kupu ngai la. O mai le o le au fa o la inga. Ma fa pe nga o nga. O mai lo la ia le i. O le mela ua kupu. O ke le o fa ako sisi ko ele fa pera o fa ako. O le au fa o la inga upa. Ka lo fa ia ka ko le ai. E ko ikiki ai la ko oe o la fa pe nga o nga marmala mai le upo le tua. Ar ko ke le o ngisho i la ko e fa filongia le upo le li.
La ko kele o loa vai ton wina le upo le tua. Ko kele o ngisi, la ko kele o mai maka upo e ola ile angangor ka ngaka ya o ka winga ai ka ngaka inga ya mal malamai au fa penga o nga wa kolengi inga ila ko e fa penga o nga o ka winga ka ngaka me fi fa lo ngor ka ngaka ala manipulate la ko. Control la ko ye la ko. Ka lo fa ya ka go wa le ye control ka ko le tua fa mo le control inga ka ko isfia. Praise God. Ole authority ole tua e ka inga ka ko. Lea ua ko inga mai e lea tua I lungo langa upu. Ole authority a lea tua ua ko inga mai ka ngaka. Ole authority le whapenga o ngā solia I lalo ngā ruenga ko I lalo a sakangi. Male malosi umori fili e pilonga I lalo I o kako vai. Ele o kako ula se malosi anga o lea tua e ala mai ele mana male malosi anga. Ni ia ta ma ale winga la whamkalanga e se malunga ka haua. Mela le o ngā aula le whamalosi ma whapenga o ngā olor kei mela unga inga le upo le tua pea o ka winga le upo le tua. Kele I o meo lai whai kukongo ngisi o loku. Ka kia ia le au ka waso whale anganga. Le mainland churches, kukongo loku whaola inga. Kukongo loku whaola inga, ko kele fo I o le au ka waso le I konga. Lai le loa I kongo le whaola kanga le li. Ma fua mai sea o le mal malama. Mal malama I le upo le tua. E a onga I le awa kuspa ia. Ngisi o lako ele mal malama kuspa ia. Ka alofa ia ka ko awa kumbul mafau ile poko mare o ka winga al kangaka. Awa koe awa kwa au ngoa ma se koe ka power fina ngalo le tua. O ila le koe au I ele fa malosi le li. Ma fa penga onga koe si mai ele apostolo Paulo le upo le tua. Ma fa penga onga koe sungu I ko kongo Korinito. Ma koe fifangu ia Korinito. Korinito! O a mionga nge ele sao oi le malo le tua. Ai ko ia o ka winga I la ko kongo le ekalesia. Ma fai mai o se mea feke ai tite konga. Fai mai abe ese. Kipi ese ma abe ese. Ma kau kia ia le mea ngā o le feka lainga Yesu ke riso. Fai mai feka lainga Yesu ke riso. Tulou lava. Fai mai feka lainga Yesu ke riso. Anga salalo maka. Bange fafolo maka. E sili ya ke oelo walu ile malo le tu ngal kasi lo maka. Lo le lua maka e fango I se oni. Uma vole famelo por anga salalo lima ku ese lo lima. Afa lima ngavale, abe ese lima ngavale. Sili ya oelo walu ngal kasi lo lima ile malo le tu ngal le lua lima e. Ola mele kalongo mai le ele kalongo mai le a ole mea. O le kangaka le kalongo me kasi le o le kalongo le tua me ka o le ekalesia. Le koe wha mal malama inga le apostolo Paulo. Kasi le kingo a ese o ngai kukingo. A wha le kongur kangaka koa kasi vavai ese. Ai se alanga pa ia le ekalesia. Anga wha pela waka komun murka inga le whekala inga le Yesu. O le anga nga oia o le lima nga vale. Mokur lima nga vale longo winga. Wha pengeo lisi vaenga wo mai wale ei umangi lima. Le ingi lima le ei mangi maka. Wale ei mangi kalinga. Ka alofa ia ka koua. Ai le kunga le kalongo mai le li. Le kalongo wha le anganga le li. Praise the Almighty God. O mala ia le koe au le upo le li. Whai mai. Sola ese mai ai. Praise the Almighty God. Ka aua kele. O ile nga le kele nga au wailan wha malosi a fiafi o sasai maka upo lai wha follow nga iai. O ngisi o mea onga. Wa avea ka ngaka o mea onga ile tu wa avea ka ngaka o mea suambali. Le kalongo mai ilal mo leafo maka upo le limo tu se isail fai po ilusfu. O ngaluenga fo i le pouri uni wa avea ka ngaka o le ngaluenga le mal malama. Awa ke e ngaluenga le mal malama. Le ngaka le nga wa wha pe nga o le mele anga ufa mo le mele le. Al mele le fa mo o le mele anga. Kalo fa ya kako. Ai ko pe nga ko murmur kai kako. Ka ko ki kilo le maka ko anga mai lola ia le fa afsile skingale. O ko kongo le ekalesia le li. E piua me ka o le ekalesia. O le o ka winga le ekalesia ya o ka winga kusamba le upo le tua. E yengi si o me o le nga se solo kongu I. Ele o alu e kusamba le upo le li. Ka ua kele. Ai onga la le fa afsile skingale a. Onga o le ka kia e whakakaula le me ka o submit. Anga ile kange. O le mea wakupu, wakilo kilo onga o le iku e kasi. O le ngari kilo o le whaiwhea au male au loku, i le iku pao kinga.
a wangalo le fai a wangalo fo ia ka malo nga kilonga ye langa maka fai yo lai fai e o fo ia le ka malo alo fai la wava ava e ke nga wa i lo ko rua o e ka malo e ke alo fai lo ko rua maka o kia ke le a le o ka winga o le kula o le mea o kupu o le fia ruese ka malo a wa fia ruese le fafinge o ka malo la la pipi o al fafinge wa fia ruese ma fua mai sia onga o lai fai ko kongo le loku lea ele onga kasi ma le upo le tua peila o ngisho kainde kele ngo fai aku ai ma ilunga ile tu fo ile le a li ia le ile tu la mo le me fa ale le a fa pe o lai loe le fai se au se kulo wa mo me o le kamama le kengi o le ngofo ai le fa pa ia inga a le fa kanga ko kongo nga lu ko kongo lo ko sili o se me mai le tua ke fiwa fai kau kuspa ia me fai mele upo le tua se pe o se kamai anga sala fa kanga ko nga au ko ke pole nei ma se me fa pe nga o kalango le upo le tua e piua me ka o le ekalesia ka lo fa ia ka ko wa fa mea eliminate ese fafo ai onga le me o kupu o fai kama fa piko le fai fiao kilo ale fai fiao fai kama fa piko fa pe o fa sidi ala nga langa ko ia le upo le tua fai fiao ka ua kele ya ka kole ora o ka ko ainga ama ka me yo ka ko ainga ma fai yo ka ko fa ka mo ele ka le sia leli ale ma fai o nga fa ora lo ainga ele ma fai o nga fai le ka le sia leli praise god ko kele la ila ko nge yo le fia sa o le malo le tua a o fai fe a wa polo karma ngui ale ai sia la nga fa le longa ele u fa le ila ko le malo le tua a fe ka nga Yesu Keriso o le mela nga le nga o ka winga au ke partake fa kasi makanga ngai a ia sola ese mai ai oe wa fia kamaela ai langa o le ai le mele wa koi iri kaka koi kua ba wa fa penga wa koi kaka koi kua ma koi loka yo ma ka ukia la le upo le tua ka ko mai lola ia le kusi la le mo ko nito a ma fua nga le ka ko ngo ya ko nito ko ki kilo la ilonga ikula o le upo le tua e fa pelon ka kianga o kele kai anga po pole ai pe fai mai ko ke fei kai mai ai pole ama le apa to le upo le tua pa male upo le tua e fa pe alo fa ka mo enga o me alofa i ko kongo le ekalesia a o ke me kala ngoa nganga ese e fa pe nga ora o mar kala ngoa nganga ese se kulo wa lua por ko kolu e fa wa ia fa pe nga o nga ai se fa ale le upu ale ai se fa ale le upu ngungu kongo loku silence kongo loku ngai ko kufsili la o muli ka ia ko kele o loku fa o la inga le kusa mo le upoletu le ai wai la ngala e alu ile me o le ka ki le la ko ma fo fa ka ko kala nganga ese ka ko kala nganga o angelu a ele nganga ese ele o ia ile nganga pa ia cho ke feu fa ka kuspa ia ele se me fa pena ka lo fa ya ka ko wa praise the almighty god le ngaka le nga o mela i o lo ke kala ngo ko le a afia ai ko kongo lo ku fa o lenga a fa ila ele fia uska ile o poletua ko o ilunga mai aru ese mai ai sola ese mai ai au ko ke au fa kasi ma la ko wa mio ai se ale an ko su e tu si la Roma mka upu mo mua fa mai o ko sa o le tua ile lingi mai ai la ko o e a mio leanga makangaka angsala pa kase mai la ko e ka ofi le upu mongi le tua ma le amio le tonu se fa au kai ko sa le tua le la lingi e ko mwinga o le fisili e ke fia ngofo ila ma o inga e ke fia au ila ma o inga praise the almighty god langa o le ngofo ma e lango o leke lango ile mesese ma e au ile mesese ma akili ai onga e fasanga kau ile tua praise god le ala onga au ile le upu run away sola ise mai ai aisha langa mo me ku nga vai ele ko yangi vai ko e fa ku sainga ele upu le tua ele ngaka ngai fa mai o ao fo i e fa penga onga felele ai solo fa pea awale ko yanga ki munga ye ko ele ko yengi fa mungianga ko au le amela la sa ngor ko sa o le to ma fu me se ka o file o pumongi ele li male ami o le tonu praise the almighty god o ngai mea la nga o le ka ki ye ko nga
Male mea la leo ki ngā ngai loa el whai whi au. Arua koe male whatua. Ki ngā ngai loa mo meo ka maiki. E leo whai po ipo. Ale ki vale blind ai. Ale whao ngai lunga le worship team. Ka kai lunga le worship team. Awa ko konu whangau, ko whawhangau. Ai le whapa ianga. Taro whai a ka konga ko psini le o se ami o atua le ngol mea. Awa whawhianga e poloa i eu whawhianga a bakuai. O la mea ka koe konga whai. E ke aua ia la whakasi ma mesi se o lai whai. Praise the Almighty. Ka aua kele ia te tatou. Ka komai rola ia le mkaupu le fiku. Fiku la kusi la le al mo mokorinito. O makau kia la le o meo re ka kia ia konga. Whamailonga, whamaier whai upo sifunu. Whai upo iwa mar whai upo sifunu. Oi amaka se tulou lava le ai la amaka mar foi upo sifunu. Fa mar foi upo sifunu. O te fai atu foi i e ua fai a vama no fotane. Ele o au a o le lii. A ware te a ese le a va i lana tane. Sa alo fai upo sumar kasi mai. A fai foi e te a. Ia no fofua pea ia. Pe toi le lei malana tane. Awa foi le molia ele tane. Lana ava. Praise the Almighty God. O whakongunga mai le li. Se whauka ye. O le poloa inga mai le li. Po le whatonunga mai le li. Nga whapenga o nga whai mai ele aposkolo Paulo. Whapenga whamea. E whakakau mo meo ava. Ma mo meo ba. Ngofukange. Awange i ke a ese. O ele ava pa ngofukange mai lo kolua. Ai a whai e ke a ese mai lo kolua. Ia e ngofofua. O le winga whamkalanga. Awange e koe whai aso kolua. Ai e ngofo ma e koe wawai pe ma whai on koe whanelei o rua ma lo kolua. Ai uma ngā koe whasanga le upo le li koe whai aku i o re kamalua. O re kamalua. Awange e moria inga la wava. Praise the Almighty God. Ka ua kele a te tatou. Ngai koe kufisini la ia lea. O le anama fuanga le o nga ke a ese. Nalma fuanga le o nga whapenga o nga balabala. Makau kia i o le whekalai ngare Yesu. Le nga ia whekalai ei. Whamale upo Yesu. Awange o kou manga kua o sau e au maile file mu. Ainga o sau e au maile pelu. E fe vai vai a iai a inga. Praise the Almighty God. Fe vai vai a iai a inga. Aisea, langa the truth. Ia kea ese o ngā reupu mongi a le tua. O ke leo whai aku la al me ke a maro kōrua. Le ai, langa o ai leo o whakasia le tua, e le ma whai a se kasi on koe whakea ke inga. E le whapea o whai aku mau encouraging o i erua ke a maro kōrua. Alanga i ka ua ke le vaenga le ia ke ka kou i le kule alanga e o koe o ka wingo le upo le li. E whapea le o ka wingo le upo le tua. O le kōrua le o whakasia le tua. E oinga kōrua a wakasi la ua. Kasi o la loto, kasi o la kingo. O le kamaloa, e whapenga o ngā lofa i lon kōrua. O le alofa ala o kamaloa, le whamkalainga le mga upu le lima, tusi da e feso. O le alofa ala o kamaloa e alofa i lon kōrua, e pe o ngā lofa me o ke riso i le ekalesia. A o le alofa ngā e lema whai o ngā ausia e zisi. Ia o ia au ke le ausia le alofa o ke riso i le ekalesia. A leka ma whai asia, langa e lema whai e au ngā whapenga o ngā alaku. E whasioki au inga i alawe inga i lon kōrua. Al makau kia i ole o ngoro ka kia inga. Ai koe reflect la soi fuanga o ke riso Yesu. O mea umanga ia whaia. E whapenga nga e wha mua mua alon ko rua i mea umanga ia whaia. Po le wha mua mua i le ekalesia. Langa e kau le ekalesia. O lea. O le kau pou o le ka penga inga mo le wha ko a whaia ba. A koe ku ala i sisiku. O le wha poi ponga le mele la sa ungi e whai. Praise God, e ka penga inga leli. O a umala mea leli e whai. E wha penga unga e ke pakaula i a leli i lea. Langa e pele ke lele e ka lesia i a kenia. E ka kau fōlanga wha penga ka kou ka maloloa. I a pele o ka kou kai kou lua. I a ke ka kou. E le wha pea ka kou ke a mai ale authority o ka kou o le unu. Nga a piu saila i ele ka kou kai kou lua. Ma kau kia i o le upo leli i whai mai. A o le kai me whakasia le ka malo marifinge. E le ku ua whiwhinge longa ainga. E ku ua e ka mahaloa longa ainga. Ale al mea ngā kou lau whai. E ku ua e kenge longa ainga. Ai saunga ngofo whakasi marikamba i longa ainga.
le yo kama ku el kama longa ai ai sa we fa pega nga ngofo fa kasi malong ko lua la la winga fa makalanga langa le wa kasi la wa awa control uma ele tua ele ko controlling ai makua e fa kua ma o ka winga our authority a ko inga mai ele tua le tua fa pega nga le ko e au ele upa ko so bai ko ngol fa ko nga e kenga ma fa pega nga me ko o ka winga ai langa le me wa kupu fa alele ele se makua ele manga ku la fo ai langa fanga langa i pele fanga u i makua al ka u ala le ya te tato le upo le tua o melanga ile melanga ko kelo kako e fai masulu anga i me langi langa ile malmalama ile tua ele makua le ya mas understanding ilo na tua ele fa ko fa ele fa ko ele fa lango ilo nga tua ma put langa trust ile tua ai nga o upo le fa lele Kalo fa ya kako, wa fa mai fa langi so kako ke mal malama ke lo kala e ke o e ke le mal malama. Praise God, le ma fu anga le ngai mal le mal malama, la ngai ke le lopo fel menga au mai ai o ele tua. E ke le mal malama le kulanga o e male tua, e ke le mal malama for kulanga o e malu ko rua. O ala me o mal fa ye o e ka malo. O le maka ngo fiele e ke fa ye ku sa male upo le li. Praise the Almighty God. Ele fa pe ke fa ia o nga fa pe o lo ka mar fi fiao. Nga fa pela ia le e ke support lo ka mala ngolo ka mal foi fiao a fa ia la lo ka mala fa lon ka le o pole tu al fin e ke lango su ala lo ka ba e ke pipi ia la mai uska i lo ka ba ai fa fele tu so fu le nga fa pe nga o nga e sala bo ma surrender o le mele lo ko po ngi so ka ko le fa nga ko ngol fa ka nga o le ma ko po ngi so ka ko le fa nga ko ngol fa ka nga se kulo wa o ngi so ka ko fa ka ko dua e ke le kali nga ke miso Yesu alanga leke ola mai la le mangui nga fa penga nga ku inga ku makua fa male upoleli ele ese kasi sawa ku malo le sawa ku taba pe ale u ya ku ya ke ya e o ya ke o kanga ka wa fa nga ku ngol fa kanga e ka wa lo salmo ilu moleli mai kalia ke viso Yesu ka lo fa ya ka ko ele fa pe o la lo fa ko ku makua ya nga au mai fa pa ya nga le ai e richilo a certain age wa e lo me ka o le malanga e salmo o ilu mole tu pa kalia Yesu ke viso ka lo fa ya ka ko wa e langi so ka ko e fo ka ko fa lo mol me nga ai ka ki ele o poleri ele sa se ka si taba e o yuma ya Yesu ke viso langa ele fa mai le o poleri a fa pe nga fa nga o ko fa nga ia ua fa penga nga sa fanga le ai e le certain age o ka ko le me ua ilo e ka ko le mal nga ko fini le o le age o yer ka mai kiki nga ke ilo e mele le mal mele ka lo fo ya ka ko ngi so ka ko fanga o fiku ka usanga wa ilo pepelo ngi so ka ko fanga o su ka usanga wa ilo me ka o ngoi o fini o e o ka winga la lo fanga o salmo ilo mole tu ma ka dia ke miso Yesu ka o ke le sa mo le tu no pele. Praise the Almighty God. Ngai koe ke pakaula ila ia lea. Mai koe ki kilo, mai koe babai. Ele fa pe foi fe au lo ka ba. Pe o ilo ko lua, pe foi fe au lo ko lua. Pe foi fe au lo ko lua. A fai la or ka malo, e foi fe au ka malo. Se kulo wa. A o er ki nga le ki kilo ilo ko lua. Ele o sao nga me o lai fai. Ka ua ke le lo ko fa ku ilo ko lua. Fai ilo ko lua al mer me o ngai fai nga se. O mele ya ese mele au e ka au le au ese me me fina lo le tua fa ku ai lo ko lua a le uska i lo ko lua au ke au fa ka si ma la ko me se o le fai sola ese mai ai oi ngai te a ese mai la i le mai lo ko lua na sa la i la e ngofo nga oi ai au ko fa yesu ko lua se vai pe sala mo lo ko lua ko fo i mai ke oi praise the Almighty God why alofa o ya Yesu la wa ku ngese aka fa kai kai la ka fa kai ke mo mai ko ngol ka o po limor kusi la nga luenga le ngali inga fa pe nga au fa kasio la woloko ale ka ko ke mal malamba po ile ngali inga o anga ngia masafaira praise the Almighty God keilo a ngo fo fa pe nga ngo ma fa zini dia a le menga ko ku inga mai ele tu ma ko fa aka nga ile ngali ile ole ale menga ile ngali ile ki nga ilo al fa finga me se alon ko rua ala nga la au fa kasio la woloko au fa kasi inga ia pepelo ile nga nga paia se fa u kala ia ai ma fu ma le o submit ol finga ilon ko rua ma fu ma le o le uska ol finga ilon ko rua
Ka lofa ia ka koua. Se fa au ka la ia mo le uska I lo ko rua e ke le uska I le tua. E ia la pala ingol mela yes e ke uska I lo ko rua ma nga wa I lo to rua. Il ka kianga la le fa malu le tua. Ai a fa lon ka lo ko rua I le tua. O ela e fai e o filfilinga pe ke fia mafuka umi lo ko rua. Pe alu ese mai lo o mai lo ko rua. Ke a ese mai lo ko rua nga e ngofo fua la ia lea. A ole o langa o ia ola whapa ia inga I lumo le tua. Lea men kupu ia sa whaiwa. Nga au I long ko rua. A lea me sa so ala pule inga I la ua. Inga ia whape ngaunga. A waku umar kau ar whangua. Ai nga ngae la ua risi vaenga. E waku anga o risi vaenga. E abe la lo vai o la ua puskolo. Ka lo whai a ka ko ua. O lea men kupu. Nga maua kai ko kasi la ua. Mo mua mai anga ngia. Fesili ia I la puskolo pe teru. Anga ngia. O le kau uma le o le whangua. Fa me anga ngia. Ia o le kau uma anga. Ma fa mai la ia le are kala le wa le tua. O le ale me ke pepelo e ke le pepelo le kanga kanga ke pepelo I le nganga o le tua. Ma ia uma angela nga opunga e ko o manga ba what? Ka lo fa ia ka ko koso la ia le fafo ai ko sa mar finge e le lo el finge me la kupu. Ko fesini lo le aposkolo. Anga fa pe anga I lo el finge me la kupu. Se mangu salmo. Salomon fa koese mangu e fa yaku le aposkolo ai fa malanga opu I oe nga ma avea fa nga oi li si vaenga ala men ko bunga sap miti long ko rua nga usika I long ko rua ma moni moni kai ma au fa ka si long ko rua ai la nga ke ron me se long ko rua lai fa ka lo fa ya ka ko fisini lo la wa le tua sa fa wa or kupe a ko le fa malanga opu I or kupe a ko anga la me wa ku esa kangi o lua loko inga lua pipelo I le tua. Vai lai fe ko ko vai o ila ko nga kangua ro ko lua. O balore o punga ai hoki e nga. Ko o baila I lo ka ule ko so I vafo. A le melo ka ki nga nga fa longo I le kalesia. Ma akiri e o nga fefe mbaka ka u ilu mo le tua. Ka lo fa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. A le mela le wa ngalo le ko kele o ngisho ka ko tina. Run away, sola ese mayai. Kamoe, awe ke au fa kasi male ami o ro ko ru ngai fai, o le ami o nga ro ko ru ngai fai, o le fa ka ke e le tua. Fa sang kau I le tua zili e ke fia au fa kasi malanga ami o le fai. Se kusa pe wa fai mai la ko manipulate submit lo ko ru ai awange ngalo, le fa mele upo le li, o e ka malo ye e lo fai lo ko ru. Praise the Almighty God. Ele fa pe nga le one way le e both ways. Praise the Lord. A o inga koe kawa vai a koe e leli. Ma koe si mai lunga le lunga li ilea. E fai ma whakai ka inga. Ya ke kako. Praise the Almighty God. A fai a lai le uska in kamalo. Ko e per kamalo inga. A ia kea ese mai oe mai lo korua. Kea ese wai langa le fam singonga le atua. E palasi kongo le fam singonga le li. E cha e le li I mea umai kusa ma lea. Ma le upo le tua. Praise the Almighty God. Karo fai a ka koua. Tina o le uno oe o lau tane. Tane o le uno oe kariso. Praise God. Se fa auka ia I me kongeki umanga iai. E le fa pea o le uno ar kange. Le uno ar fafinge ar kamaloa. O le uno ar kamaloa le fai fe au. Le ai. Le uno ar kamaloa. Yesu kariso. Praise God. E le o se uno fo e se fafinge se fai fe au. Le uno ar fafinge o lonko olua. Longa ko olua. Ele o liska maloa. O longa ko olua. Praise the Almighty God. Karo fa ya kako. Aya saol me kongeki ai oe ka maloa. Kele kongeki lo ka ba. Kele kongeki lo kinga. Kele kongeki lo antipolo. Ankopolo. Papapolo. Nena. Kongeki oe anga ya Yesu Keriso. A kongeki la o ya Yesu Keriso. E pupula o makafane nganga. Mafape ngaonga e langonga. Inga kafe mo le manguial. E kafe lan manguial eli. E sau kafe mai ake oe. Oi, e kafe mai lo ko lua. Ma kafe mai lo whangau. Praise God. E langa le melo wa kupu ia oe. Tina, le melo wa kupu I lo ko lua. Wale kongeki lo nga au ia Keriso a wa kongeki anga I ol whaife au. Wa kongeki anga I ol mesise. Kongeki anga I ol ilea. Meo lo whape ngaunga. Whalong ka I lumo le tua. Kula I oi lunga. Run away. Sola e se mai ai. Ka lo whai a ka koua. Praise the Almighty God. A fai le alo fa mongi lo ko rua ia ke oi. Pe alo fa mongi ia Yesu. E saol me kongeki anga iai. Praise God. A saolan me kongeki anga iai. Nga alo fa la ia le long ko rua. Fai fa kasi la ia le la me bolong ko rua. Praise God. E koi fo I mai ia ke oi. Wai langa oe welenga e sola. E ke sola ke alo fa ia Yesu.
mafuanga lenga isola e kele isola onga wa bulirua e kele isola onga wa faikaanga e kele isola onga oriska maloa awa isola onga orofiola ya Yesu. Praise the Almighty God. Run away. Praise the Almighty God. Kalofa ya kakoa a o mela nge wa kele onga fek ke nga ifa solo ako ai kako o mela nge wa kele nga sai ki ai sho kako mafua maisia onga lelem man malamo i kako tato watua alfa malua ia le tua ka kia fa penga ai le fa pele ka kia fa penga ai fa fela va sa isolo langa o gisi o kako e fa perfengo le upu o le ulu ar kamalo vamai o le ulu afinge e ke uska ir kamalo al fisini kamalo ai e ke uska ia Yesu pe ke uska il vai fer langa ele o se uno o il vai fer e o ya o pasta ele se uno o lo ko rua ele o se uno o il fa mal ko e kalesia por ko kai o ke riso Yesu kalo fa ya ka ko wa a faila o se wa kongeki ya Yesu ke riso nga o manguia me kafe mai nga lo pumongi wai la ngor tu folo ka kia ya Yesu. Praise the Almighty God. O the truth o lo ka kia ya Yesu. Here's the way. La ya the way. Here's the truth. O ya the truth. Here's life. Kongeki nga ye nga. O le manguia mai le tu wai la ngor authority e ke umma ya Yesu ke riso. Praise God. Ka wa kele sa mo le tunu pele. O le makau ki ala le o le mea. Alanga o le mela wa kupunge kako. Ngal ki kilo kako ngal one way le ki kilo nga yai. Yo fo ya kako kama. A fai se kulo la ba ku o le mema ka ki an mela. O ke la ngonga wa masangi ela fa longo ai ko fa ngaku ya ke oi. Fa male upo le tua ele la unga inge ki ngale upu ale tua ko kongo le kalesia. Ele la unga ngi finge kongo le kalesia. Poco le kalesia le upole li e silent e finga kongu. Ele la unga inga ele ku inga mai ele li inga ya avese fo finga os foi feau. Peka kia le upole tua. O ela kanga koloku o ke uska ia. E ke uska ile tua pe ke uska il ko ouro. Pe ke uska il kai por ko faban. Ka lo fa ya ka ko o ke uska ia. O le tua ma authority o le upole tua ke uska ia. Pe fa penga nga e koso inga emotions o kako. Tanga ele os me foi kaya sa kangi nga ave ba angelo o mal mal ma ka o kia ke o ko fia loku fa lo inga yo karango ko. Ko fia mo me o fai fe au fa finga ela ia. Ko fia. Pasta ka malo, pasta long ko rua. Fa male o poleli. O le fai vai fa penga nga au sia ka malo ele au sia se fa finga. Kalo fa ya kako ele ku inga mai ele tua inga ya o finger ka malo al ka malo e o finger e fa longo finger ka malo. Praise the Almighty God ngai ko kufsini le a faila o le fa nga inga ko ngolo ku ngai e la unga fa finger ko ngole kalesia o la me ai foi e la ngole mangui ai lo ko le ai o la me ai foi e ke alu le mangui o lo loko pe ke alu o ngolo ska ile o poletu. Kalo fa ya kako wa praise the Almighty God. Vai fa le longa longa ke au i me o la fa sam kau i le tua. Praise God. Ko kele o fa fe au fe kai ya u menga. Ko kele o ila ko wele ko mulmuli mai mo ko comment mai asia ma fu mai sia langa le fa kanga o la ko fa fe au la unga ko ngolo. Ele po le lo ngaka. Praise God, but that is the word of God. O le upo le tua. O le silila. E ke ngofo ala mai submiti lo ko lua o nga le fa kanga lo ko lua me ange e fai ko ko le ki nga i fina nga lo le tua le ai ko lunga mai sola i se mai ai. Praise God. O le makau ki ale o le fa kuanga le li nga o mai e moni ba winga ko lua por ko kolu au mai kalango ai kalango i kua ba ko kalango ele uska i fa mai nga mai la ia le me fa penga poko mai. Kalmo a foi ele a rebuke lu mo le kalesia. Ai langa le me wo ko fa kanga ele kalesia. Ele ko rebuke nga le kalesia langa le a. Ba ka kia kele me ka o deceive la wa yai. Ka lo fa ya ka ko wa. Ele nga ka nga e ko ke pa kaula ile li a foi le ke lo fa mongi ile li. O le ale me a o e a o nga foi. E ke support pe lo ko rua por ku o e mai alu mo le akwa. A wange e fa se ngatina, a wange e se por se o sa fa.
O wange e se por se o sa whairua wha mole. O sa whairua e a vea ma whakaikainga ia ke oertina. Praise the Almighty God, le mafuanga, le onga kusia ai le kalanga i kukongo kuspaia. Mafuanga nga, mafua maisia, onga e submiti lonko lua, ma ua uska i lonko lua, ma ua aufa kasi i le mesi se o lonko lua, lai fai. Ai fa marka nga kau le tua, e ke leo pepelo i ka ngaka. A o ai lai fasang kau, e ngeke fasang kau i le tua. Ai sea, langar kau ki ngonga o lua loto, wa aufa kasi o lua loko. A o ai nga kuoi konga lua loko, o sa kangi. Arofa ia kakoua. Praise the Almighty God. Ta aua tele sa moa le tunu pele. O fole ia te oertina le ngai whafsili lea. E pipi ia le upo le li. O le fina ngalua Yesu ia aua nge ke aese le ava po le ngofukange, mailankange. Aua nge ke aese, a fai e ke aese ngofofua. Koe wha lei malonko lua. Praise God. Sola, run away. Run away. Alu, sola ia Yesu. Praise the Almighty God. Alua esa ilin mei loi mangui ai oe, malau whangau, ai ka kia ai oro kourua. E uma e koe mulmuli me alo kourua ia ke oe. Lan mafuanga leo koe mulmuli me alo kourua ia ke oe. Langa wa saol me kongeki anga iai oe. A whai la wa ke enga e lo kourua, ia ke riso e whai maunga au. Pipi i oe i le au lea, pipi i oe ia Yesu ke riso. Praise God. Pipi i ai oi ngā koe kongeki ai oi ngā, e koe ngā lua le tua, e koe whafo i mailo ko urua ia ke oi. Praise God. Ai aua lar ka mafo i le lua whao ngā inga, au maile upo le tua, e ka mawhai e mai lei e oi, au ngai ngā lua ia kākou, e lua fo e sākangi si i le upo le tua. Ka rofa ia kākou, aua ngā lua ia kākou ngā mea. Wa ngalo ia kākou le upo le tua, e mawhai e sākangi ngā si i le upo le tua, e mawhai e le li o lalangi, ke mongi, ngā mai le upo le tua, e manipulate i lo mawhau ma deceive ai oi. Ka rofa ia kākou, al whawhekai le lu tātou wa tua. Praise God, whawhekai le i le li. O le makau ki ala le sa mo le tunu pele. Ke pakaura i o kākou, sa o le me kongeki anga i e kākou. O ke leo whapela wo whai aku, wo o ka mawhai e whakekea ia ke orua. E ai e leo ka mwhai au e whakekea orua. A leo ke manga o inga ia whapengaunga, e ngā lue le tua, e whapupula ia ke orua, le meolo ka ki e whina ngalo le tua. Praise God. O le a inga e whau ia ke riso Yesu, e saolanga ora e orai, au le ora le tua, whamalu le tua, saol me kongeki anga ele whawhinge, saol me kongeki anga ele kamalua, au ke riso Yesu, o lo whapengaunga saol me kongeki e Yesu. Praise God. Ka uala nga, koe whangu ma whamangaku ia te tātou, le lo loko ma le maka ngofie la le o le whamalu o le li. O le whawhinge la vai o le submiti lonko urua, mauska i lonko urua, inga ua whapengaunga saol me kongeki anga e lonko urua. Lai whai me whalongo lonko urua, i le meo le whakongo mai e le li, le mele whai e le rua ainga, le mele whakamo e le rua ainga. Ta mā, tane, alofa i la waba. Praise God, ko fsili le ya ke o le kangi o lo whapengaunga e, kilo nga i le kule, ma le kule, o fsili, o e ngalua e inga lo whai vai kusa mal menga ako whai ngai o e leli. E ke alofa i la waba. Praise the Lord, ka alofa i a kako wa. Praise the Almighty God. Ka koko so mai na ia le lisi vai ngole upo le tua. Ni ia tama, al makau ki ala lea, sa boa lea tunu pele. Aka koe fo inge i le mele kalango mai e ka kokere i ola le kusi lea aifo. Le kusi lea a Efeso. E koe wha mangaku ia ke ka koure me o le kupu kukongo le kusi lea a Roma. I longa maka upu mua la. Di ia le li. Manku ala wanga pōre ka kou whai kauinga mai lan whai upu e se funu ma le ongo o se whangaka ma le lua suma lima. Al whai upu la se funu ma le manu. Whamarika ki anga al whai upu suma le manu mua le Roma. Whamai, ua whaania mai fo ine ko sao le atua mai le langi i e a mio whaale makau ma le a mio le anga. Uma lava tangata o e ka ofi le upu mongi ma le a mio le tonu. Se whaukala ia, o ko sao le atua le lingi mai whamun mole. Lai lilingi mai lungo ka ngaka ola whaale makau mar ka ngaka ngasala o e ka ofi le upu mongi a le li i ma le a mio le tonu. A whaila o le ka ofi le ka ngaka le upu mongi a le li.
Ala ya kangia mai ya ile o langa ya mi o le tonu ka o finga o le upumongi. Langa ma ka o kia la le o le mea langa ile ka o fi le e fies le upumongi ele li. Ele o ka o fi e Musalemi. Ele o ka o fi e ai mai o le kala ngoe me ka o le loku le kalesia. Ai mai se ala o fa o lainga. Lai ka fa mai o le ka o fi le upoleli. Nga o mala ile fa mai le upoleli e fa ali mai ko sa o le tua. E au mai la ko ngofo la ka ika ma ko fa pe aku. Fa pe ange. O ke fia lango la fa fe au o la lidingi mai ko sa o le tua. O ke fia au nga o fa fe au la sa o ngi le tua lidingi e lon ko sa. O le kani ele ai. O ke le fia au ia. O le almea o e ka unga fai. Li liu sa wali maria ma walu lo mare ako. Ko ia le upa na poskolo Paulo mfapenga o nga lafo nga o le ekalesia I kaltia. Kalatia vale ai. O inga koe fa seinga oku. Ai uma fambala nga opu. Pe koe sause angelu mai lunga ma sisi kala le ese bar kala le ngo vakua ya ke oku. Au nge oku karia. Pe ma kou ke koe o aku ma sisi kala le lei. E ese mai bar kala le ngo kou muai karia inga. Au nge oku karia ma kou. Ai uma koe anu leo langa opu fai mai. O ila kou o enga o mai e fasese ya ke oku. Ma kou ke le nga wai e mo singa I kuaso skasi. Praise the Almighty God. Ele mai mau e so ma kou kai me mafuka iai. Ai sea e manipulate ila kou leo poleli. E koe aura ia leo lang kau kalanga I le lua koe nito. Fai mai ma kou ke le pei or ko ke le o e fa filongia le upo le tua. Ka alofa ia ka kou wa. O e ka ofi le upoleli I male a mio fa le makau. Le a mio le tonu. Ale sa ungi le tue li dingi mai enong ko sa. Praise the Almighty God. Ai makau kia kele me o lai kupu e kongunga. A faila e whawhainga kānga ruese oe. O ngā le upu ngā o lai si I mai e submit o I loko urua. E ke fia submit umiala I loko urua. Pea vai ku loko urua e leo submit I le tua. Submit a ke riso Yesu. A fai ele o Yesu ke riso le konge ki anga iai. Longa wingo sa kangi le pi anga iai. E ke fia au lai loko urua inga wa au loko urua ele me se mar me o lo whapenga. O ngā whaaleanga I le upu mongi ele ni. Ka alo fai a kako. Piki runga lau whaanga umu so sola ise mai iai. Praise the Almighty God. E koe ngā lueleli e koe whasalamo I loko urua. Ma koe whakepa I loko urua. Le se ke lo langa mistake o le fai. Inga ua, submit no ko rua le submit ni foi feau. Ka lo fa ia ka ko ua, o le luko fe ai. Praise the Almighty God. O le fisili. Fa mea, ma le luko, a sa le luko nga ke fa ka ape ape. Fa ka ape ape fa le lo solo le ekalesia. A o fia ka usanga o e nga ua, e fia ka usanga o e loko, e fia ka usanga o e mafuka. A o mea nga ke fa longo ai. Awa ke ila whaalongo le upo le tua. Ar chufa le li. E ki ngā. Ai sua malie pa e kalia. Ai ki ngā. E le whai ngofi. Praise the Lord. A ola kai mea kalia ka ko I le loko maulalo. Whamea e mua mai o ngā ki ngā mo ngā mawhikianga. A receiver ka ko le loko maulalo. O ngā mawala I re ka ko le manguia langa o le manguia le muri mai kua. Praise God. Ke pakaula I le li. O le mea le kele ngā whai mai ko kele. Se awa ki kilo I le kangaka ai ki kilo I le tua. O ioe, whamakala mai whamalmole. Whamakala mai e kia ule winga o le ngākala. Ka alofa ia ka koulanga leo koe whamakala inga la ia ke oe e kusa mo le upo le tua. Ai kilo I le tua. E whapupula inga I le tua oe mea mai le tua. Mea kau le tua. Le upu mongi a le tua, pe a sa o lau vai I le tua. Kelo e koe whapupula inga o e le tua. E pupula lau vai, mai koe I loa kwai. Le kelo le mau me se o ngai fai. Nga fai la ia le o lau filfilinga. O ai ke filfili ke au anga ia. Ke au I le tua pe ke au ia la ko me se o lai fai. Praise the Almighty God. Whafkai le li ia. Ia tama. Langa iele kai mi fai mai kala. Se au ke whaalongo le la fai fea. Ke whanongo so o ngā poka lambe ai. Se wha valea. I valea ia. Valea o ngā keriso. Praise the Almighty God. Ka alofa ia ka koua. Ia le li. Valea o ngā keriso. Me piko sili ngā o ngā kaua. Ngai koe moli mawinga mea le aposkolo Paulo fai posuma le o ngō mo mua le a Roma. Whamea. O ke le ma e ka lai le kala le lei.
O ke le mai ka la i kala le o koe pipi ngai le me o lo kala ngō mai la paskolo paulo. Malanga ia mo le mau. Ai sea, o ngai loa o le mana lo le tua whaali mai a ke riso Yesu. It is the power of God through Jesus Christ. The truth. O le gospel. Praise God. O le good news. Ka lofa ia kako. O le good news la ngai whasalo ko ingai kako. Nga kako sa loko la ia le man whamaong. E sa man maka ngofio sembea. O lo nga lue i le ekalesia. A leke nga lue man sa loko. Fa vai o i le upumongi a leli. Ese mal makangofi. Ke langonga inga, ke auaunga, ke auaunga makwa e sa loko a. Ase a langa wa e sa loko man fa maongi ngo fa sa loko inga o e leli. Praise God. Menga ka o sa loko nga, menga ka o la ua fa o la inga ro tangata, o ya ke o le fa o kanga le tua. O fa sa loko o e le tua. Praise the Lord. Ele fa sa loko inga o e se ekalesia fa molmole. Ele faula inga o se kakalo se foi fiau. Praise the Almighty God. O le faula kanga le li receive ka ko le fatwa tua. We have to believe. We have to confess. We have to put our trust in Him. Praise the Lord. Al fa inga le li ia. O ke fa kula nga lahu. Kele o mea nga fa o i mai ia o ele tua. Kele o mafkanga fa o i mai ai. Kele i o whaiwhi au ngā whapupura ia o ele tua. Whanga le ele kai me ke mga kua ima ki kilori si vaenga e whau la o whao kanga, a la o whao lainga e whau. Oi e whau la o whao lainga. Ia langa o longa lawe la lea ele e whau le tua. Langa anga whapenga whao lainga o e kangaka. E whapenga i ale ku maula e abilu vilu ia i ngā langa o kangaka ngā whao lainga ia. Alofa ia ka kou. Ai a sao le nga whapenga o nga whasa o loko inga oe. E ke sao loko a marwha maongi. Kako ke pakaura inge le kalesia le a Tesalonia. O le kalesia le a Tesalonia nga le ruawa ia so nga whaola inga i kangaka. Ai si whaau kala iai. Ai ko kofi e whaifi au. Mai la kou e whapenga o nga kaika inga le kalesia le. A le vape i o le mako kua whaale a nganga o kangaka. Kangaka lofa mongi i le tua. Praise God. Al whafkainga i le li. Langa o mea umai ka laia mai e le tua mō tātou. Aua ke ngō fuai. O le mea whaila lea ke le ngō encourage a kua ia ngisi o kou. Whaale le kula lea. Whaanga le. Wairu ese mai maloko anga ke ngō fuai whali. Wai le koe fialu le loku kei loa. O ke le whaku i ese ia ki oe. Pea ngō whaku. Pai o paki lea ia ki oi. Di ia le li ua saola o whiwhininga. Wai ngofo whali. Mafua mai o ngā meseo. Rai whai o loko. Ko kelo ka ko pula ka ko maka. Pula le o ka ko maka. O le mela le ke le o kai mo ke si ia mai e perfecta le Jeremia. O kangaka va ai. O kangaka ele leilanga va ai. Le o po le li inga whai ai. Jeremia. Ka o me kia. Lan me ngai kau i la vai. Ki kiro ngā kale Jeremia ka ui le tua mele ka ui langa vai. Mela ngā la foi le upo le tua i Jeremia. Maka upo i lima kuse Jeremia. Alu e vai pe ke loa ska ngā kai kua kasi e whapenga o ngā kausi la upo. Ka ngā kai mulmuli me ke aus ka ngā kai meo kongu vai. A vai e ke mawar kasi o ke wha maa ngaro i le ngu. Ai uma whai mai le upo Jeremia i le tua. Mai le tua o oe ke sila i le loto le tangata meo tonu. Sila iai oe. Ai se alanga le upo le tua ngā whai a Samuel. Samuel o e vai le kangaka ke vai fafo au le tuai mai moa i le loto. Praise God. Nga koe si ila ia le tangata ne Jeremia nga i le tua. Ma whai aku i le tua. Ai koe whakongo inga i le tua alu. O e langa ukango e au winga o e alu e vai. Nga sau le ka ume e kia. O le winga o le whamakalanga. Le sa ili le tua. Pe vai. Pe kukusa le me ka ume e le kangaka. Ma le meo lai mai moa i le tua. Praise the Almighty God. Le teste le tua, masa ili le tua, e whapenga wholan mai moa le tua i a kako. Le test masa ili me kako e le tua, po sa ora mai a kako, e kusa mai moa le kako a tua. Ai fia malmalama mai moa le tua, o le upo le tua, kako ke malmalama il mele ki kilo mai i le tua. Praise God, ke leo ke me wha malmalama inga kako, a fia mesha le olanga o kako, e mesha e kusa ma le upo le li. E le mesha inga le olanga o riska ngaka. O le mea la ngai fiu ka ngaka e lafi kongo loku e whamasingo inga uma le upo le tua. O me whai e kongo loku
e koe o ka winga le upo le tua ma koe fofola le upo le tua wai langa ile se me nga kia il pauliuni e faalia uma ilu mol mal malama o ia nga lua le pauliuni ele nga lua e ka ko le tua nga lua le pauliuni inga ia suru ia ilo nga mal malama praise God I feel langa lua nga le pauliuni e ka mafai e overcome le mal malama langa ile mafai wai langa sili le authority o le mal malama o le tua praise the Almighty God. Al makau kia la lea. E fiu fo ila ila ko e whapenga o la lafi o la ko wa amigo. Ka alofa ia ka ko wa. A o mea makau kia o mea ngei. A o fia ka ngaka se kuro wa. Longo kuai. Ka o kuai. E le uska ia. La ai fai. La ai fai. La ai fai. Yo mea o e fai kuro. E lunga mai sola e se mai e loa. Praise God. A weke au whaakasi mala ko me se. Di ia le tua. Nau fai ka winga ngel kusi nge ya iPhone. Ngel kusi la Efeso mkao pui lima. E makau kia ke lengi se o mea lo whapenga. O ka kia kongu i kusi la. Whamele makanga fo upu mua. O le nei ia whaawa o tou i le tua. Whapei o le whanau pele. Ma ia savavali i le alofa. Whapei o keriso foi. Na ia alofa mai ia i tātou. Wana foa i mai foi e ia te ia. E sui ia i tātou. O le taulanga ma le tongiola i le tua. O le mea manongi lea. Praise God. Makau kia ke lea. E ke ngofo mai mafau le mea o le whapenga o ngā o ka winga ka kou le upo le tua. Whai mai e whapenga o ngā ka kou whaoa o mwhakai ka i ka kou i le tua. Au le tua e le ai ma se anga sala, le ai ma se mea se, le ai ma se pauliuli o ia te ia. Au le mea ngā refi na ngalo le tua i ngā ia ao o ngā ausia i kako. Kako ola whapa i ngā langa i pa ia o ia, ma kako whakai ka ia te ia. Le mafuanga ngā le ngā ko i ngā kako kongolanga e kalesia, o le kalesia whapai ia Jesu Keriso. It is the truth. Praise God. Au le kalesia fo ia le tua soifua, e le pule yes kangaka, e le mawhainga pule e mangu malo, e fo i whai koko o se ori, e le mangu malo ai. E fiu sākangi e ka mawhai e ka lepe e le mawhai on ka lepe inga. Au le awala le a sākangi, lau o mawhainga whai inga i ofi mai e kukongu. Ua si i le upo le tua e au mai ia deceive vai ia kokele. Ka alofa ia ka koua, e whapenga on koe whafo ia koe whafo i kongo le whakoanga o e tena. Le alonga i ku, le awha malu pala poskolo polo wha maise au ke fefe. E peo nga whasise inga e eva, whasise inga o eva ele ngaka, i le vau. E whapenga nge ke u whapenga le whasise inga e. Ele li o laulangi o le ekalesia. E fefe ia i e mangu ia i wai langa o le pelenga le tua. E pele i le tua langa ekalesia. Pele i le tua. Ka rofa ia kako. O ila kako e mawhai o kako ka ngofi. Ma tisi ma manipulate ia pelenga o le tua. Al mea makau kia la nga. Langa i le un ka ngaka le tua. Praise God. Palasi di skoa e whakula i e le tua di skoa. E le un ka ngaka le tua. Ni ia le li. Mea langa le o ngā o ka wingangi si o ka kou i e whapenga o ngā. Ko alo loko e ka la i le upo le tua. Au e ke fefe ka u le upo le li. Ka u le upo sa o le tua. Inga ua mua ngā whiola i ka kou. Ka kou wola i le upo le li. Ngā ua le e ke fefe peke mai ka la i le fina ngā lo le tua. Se ka u ia. Paula le meo le ese ko ke lo ngisi. O le boldness mai le tua. Le fefe ka ukala i le upo le li. Praise God. Au i ngai whapenga o sa ili ele ko o ka kou roko. Inga wa ka kou kawhi mau le upu mongi ele li. Au wange i tea ese mai a ki ka kou mea wa ka kou whalonglongo iai. Ai a whapenga o ngā ka kou ingo i me ingo iai le tua. Ai a sua malie i a ke ka kou mea sua malie i lo tātou tua. Praise the Almighty God. E ke koe pipi ia, e koe pipi i le makaupu le sumarkolu o le kusi la le whakaoko o le makaupu e vanu. O le matau ia i opa. O le ino le ileanga. O le whaamawalunga ma le loto fete. Ma le a mi o leanga. E ingo ia i le li. Ma le ngutu e whapio pio. E whapia ngawa. E ino ia i le tua. E makua ingo ia le tua i mea ngā. A faila ingo le tua i le amio leanga. Koe ingo le tua i le leanga. Ingo ia i kako. A ingo le tua i le whaamawalunga ma le loko feke. Ingo ia i kako. Aisia, langa ingo ia i le tua. Ngai koe kufisili la ia lea. A fai o ia se whaamawalunga i ngā.
Ka ko ke au ala ni fa morunga nga yenga. Ka ko ke au ala le amio fa pio pi ola yeyo. Ka ko ke au ala I me ola ingo sia ele tu. Ka lo fa ya ka ko wa. Tina. Tu ilunga mai sola ese mai ai. Aue ke ngofo ai. Aue ke fa karkani. Ko ilunga te pat. Ke a ese mai lo ko rua. Aisea ua le usikai lo ko lua I le tua. Aisea ele o ko ngeki lo ngao. Wa ngalo ia ia lo ngao wa ngalo ia ia Yesu Keriso. Anga fai ngalo fa mongi ia Yesu ele au il fai fiau. Praise God. Kusa po le fai fiau long kaba. Kusa po le fai fiau long kinga. Kusa po longa kwen fara. Kusa po longa anko. Kusa po longa uso. Te pate ese mai ai. Ka lo fai a kako. La wa kuspa kai ngai akio. Kusa pe fai fe auro kama. O ke le nga wa ia ke ia se alanga wa ingo I le tua. Wa fa sang kau I le tua. Al mela o ke le fai ako al mela fai fe auro kama alanga le fai fe auro kama. Ala o ke fa ko fa kai nga. E o foi la ila fa nga. Ama ku kuange la fa nga. I loa mai ake au, wa o wa mio pio I lumo le tua, e fa komuinga la ko so sola ese mai ake au. Praise God. Run away. O ma ave o ko kai ko rua ma ave o ko whangau, a wa ko ngofo mai ake au. Ka lo fa ya ka ko wa, so sola ese. Praise the Lord. Ka ua ke le ate tatou wai, langa o le toto malingi o Yesu Keriso fa mon mole. A koe whai mai lalo ko rue ka ua lo submit ia ia. Ka ngola ia le koe wha mangaku iai. A wange ingalo ia oilo uru. E ke submit moi oilo uru. A lo whai a ka kou. E le wha pe fia ka malo e wha kongu long ko urua. Whai ka inga ku ia ia. E le wha pe fia ke le mete wha ku ia Amy. Amy! Nga wa I mea kia me uska I mea kia. Ai o ia o ele uska ia o ia Yesu. O le hypocrite le ngol meanga. Praise the Almighty God. That is hypocrisy. Praise God. Ia I lo mo mo e submit. I lo wow. I lo ulu. O lau kai. O ia leo Keriso Yesu. Ia I lo e o walofa mo mo ya ke ia. Ia I lo e o submit mo mo ya ngai. A wanga ingalo ya ka ko taba. Kikilo mai falongo mai o karinga taba. O ngai ke kongo le ekalesia. Oi, o le makafo i foi le oi. E ke nga wai mai uska ia Yesu Keriso. Pe yo ele fa pe a foi fe a nga o fa pe la ia lea e o le saule o pole tua kami solo fa pe ia pe saule o pole tua kami lo fa pe ko ia le ai e sa wa kau le I e o ia ke au e fa pe nga o nga wa ma uska ia Yesu. Praise God. Wai la nga le kongo le ekalesia o le ekalesia mal makafo yo le ekalesia uska nga wai e pe o le fa finge I longo lua nga wai ekalesia au uskai. Praise the Almighty God. Kabaloa uskai. Karo fa ya ka koua. Praise the Lord. Ai onga le mea wa tupu ya te tatou. Ele o ka winga ka kou ni kilo lo loko fa pe le upo le tua. Pa war kai me ke ai o ruo ngari o kai mi woki ai. Woki a fa tina. Se longa ai o ti lo tolua. Ia fa ko a free lo o e ko fai di si o ko lua. Ai a fai o le o la lo ko lua. Ke a ese mai ai. Sola ese mai ai. Inga ua falong ka o ia ia. Keriso Yesu. Arko ese mai la ia le inga e ngofo yo. Awar ko fai Yesu ko lua. Ngofo ia inga awar ko fai Yesu ko lua. Wai lango le o singa fea nga o lua nga fai lumo le tua. A le mea ua kupu. O e wa e fia ola. A le poloka I lo ko lua le malo le tua. Mo o e malau fa nga ue fia urfale iai. Se fa uka iai. O nga lea inga wa. Nga ke usika ia I le mesise. Ia I loa apala I sao fa mole. Praise the Almighty God. Ia la songa nga wa ia la pe ava e ko le falong kar kamalo. A vea le kala le a angangia masa fai roi fai ma awa onga I uru ngali. Praise the Almighty God. Ai koe fia malam a fai o ngai ke fia fa fisili. Alo e fai kauri maka upo lima angangia masa fai ra. Kilo ye le uru ngali irnga au le uru ngali I fa olainga. Praise the Almighty God. O le ala menga fai. Au kasi o la waloko. Le menga au kasi o la waloko. A fo o la wailo o submita wilo ko. Au ke uska I lo ko. Au le ala kala lang ko nga fai.
Singa vaenga le kewe ka ua nisi mea lea. Ele o iloa mai ai sisi. Ka alofa ia ka koua. Awange ngalo ia ka koua le whafonga le tua. Awange ngalo ia ka koua le mai mo le tua. Whamele upole ni. Saili. O nga e maua lea. Fesili. O nga koinga lea. Koi. O nga karainga mai la ia lea. Praise the Almighty God. Ele ese fesili whaavad valea whamon mole. Ele awa ke fefe ke fesili. Awa ke mai ke fesili. O awalanga leli o lalangi. E lokai o ilalo. Inga ia awange e malmalama ile upo le tua. Ma awange e malmalama ile finangalo le tua. Ma le meolo o nga lua e mai le tua ya te oe. Praise God. Wai. O nga olekea. Oi oleke ilalo le faife au kau kau. O nga oi. Oi o nga oleke ilalo le fa balu mkwa kele. Sini long kele lalangi akwa. Ia ole ala o nga kele le fa malu awala ko la fo inga le kaikai. Oi kaikai. La fo inga le tua. Oi ale o le ekalesia. Aka kukofia malmalama nge me ole kukupu e ekalesia. Ah, ele nga ka ole fa kula nga inga ikusinga au mai konga le ekalesia. Ala ko e au fo e ai ekalesia ia ka ngoma e kuso falinga. Ah. Ka lo fa ia ka ko. Le ka waso fa le nga le o ye ngisio ka ko. Au fia ka usanga o ka ko wo ile lo. Fia ka usanga o ka ko aonga ya onga kuspaia. Kailo o ngisio aonga kuspaia pa wan mele manga o yo la kupe. Ko kongi lau pili. Fia afe nga kongi inga. Ia nga maila ia o ka winga o maila ia lo faspepa. Al faspepa nga nga ke falong kai lu mole tua. O le certificate nga oi. E a kangia mai ai. O le ke falong kai leli. Ma vua mai sia. E le o ka winga o e kusa ma le upo le tua. Praise God. Oi nga wa ilon mai ka urti la mo. Wa ilo fa makala mai le history o le mea. Wa ilo fa makala le background o le mea. Al visili o fea o ye lo ola fa paie. Fesili o fea o iai lo wola anga i leo poleni. O fea o iai lo wola ke ingo i me ingo iai le tua. Ale wai kango la foa isi vai ngo le upoleli ang kuskusinga o le au mai kongo le ekalesia. Praise the Almighty God. Ai fa mai ale upoleli o le ko sa le tua la sa ungi le lingi lunga le kangaka fa le makau, mar kangaka mi o le anga o e ka ofi le upumongi le tua ma le amio le tonu. Li lingi e ko sa o le tua. O fea lao yelo mafo fause kulo wa fa philosophy la ye. Oh. Tina o tele mai lopo fa malieina lo loto le talino lo fa city. Praise the Almighty God. O le fa silia o le tina. Nea ba morisha o kwa yake o e kusa male upu le tua. Ni iata ma ese malonga kaua. Sola ese mayai. Aisea, ua leiloa ma lea manga ia fo i e loto o lua. Longa au. A o aile au ka maloa. Ke viso Yesu. Praise the Almighty God. La fa ua ua kore toi fai tauina. Fai upe tolu o mta upu le lima o lutusi a Efeso. A o le fai ka anga. Ma le mea le anga uma. Ma le manu. A wane e ta ua lava ia te oto. E pei ona tatau i e ua pa ia. O le ano vale foi, ma upu whatau waa, ma le whaulaula, o mea ia e le tatau. A o le whawhetai, e le lei lava lea. A ua o tau i loa le nei mea. Ai se whai taanga, po se whai mea leanga, po se manu, o le ifo i tupua lava lea. E le maua i la tau se tofi, i le malo o ke riso, o le tua lea. Kau kia kele a. Kwa kau kia kele le upo le tua. O le upo le tua le kalangoa e le wa ufa mun. Ah. A taua tele ya te tatou le tūlea. Praise the Almighty God. Sa mo le tunu pele, it is so important ya te tatou. Ah. E le ngaka la o le tūlea. Ai kele i o ngisi o mea pa ao lai fai ko kongo lo. Kalangoa kwa o le loku fa o lainga. Ah. Langa o loku whaolainga ele, o loku whaolainga umafoi. Al makele ma le maturity o loku whaolainga. E whaale i longa whakau ke eo i la kou le upo le tua. Kau kia kele. E whaale i longa. Waa i kui. E whiwea a i kui. Praise the Almighty God. E whiwea a i kui. Aisea. Langa e purvey o la le truth o leli. Praise God. O le mea lenga whai e saunu. Lenga kau mawhai e whapenga o ngā le peki le ekalesia. O le mea fo ingar ko kele o ngisi la wala ko koi whaia.
O le a I kui. I feel where I kui. Praise God. Al whaftaina le ilo tātou wa tua. Nā koe kufisini la ia lea mai koe kilo ilo ngai ku whaalele. E maofa ilo loto. Whaalele lasa whapea o sole. Whapea o le ai. Ka aua ke le ia te tātou. O le kako koe fo I mai ai le upo le tua. Ai aua ngai ngalo ia te oe. E mawhai e sākangi. Ngā si I le upo le tua. E mawhai e sākangi. Au mai le upo le tua e avako kauanga ia whawhile muai oe. Kauanga ia suta ilo o langa pi o pāanga iai. Ka alofa ia ka koua. Ai a o ngala langa I le tualanga upu ai au mai langa o le pelu. O le makau kia lea. O le pelu e sili longa kau wha mai. I pelu uma ai mai umai kue lua. E aki la le upu o le tua. Mea langa lenga ngofo ngiso ka kou ma ka kou whapea. I le mawhau o ka kou. Aisia langa le ka alo I le li o laulangi. Mafua maisia. O nga o mea o leha o ka winga I ka kou. Ma ka ofia ka kou. La lai whapea ka kou. O mea ia ka kou ka ofia. O levi ia I le tua. Ai inga ua koi fufola le upo le tua. So le ke I ka kou. Inga whapiso le esea o mea. Esea mea o ke whalongo. Esea me le whai me le upo le tua. Mea kongo nga lenga ke I ngisi o kou. Sei kulo wa e se a me nga o ka winga kongo ko roku ai ke I lo fa longo inga wa ka ko fa sanga I lungo po kala mele na ko fa pela ia le ku fo wa ba ka le ma kongo lo ma fo fa wa ele lo po fel me ona e fa sanga po le e ma fuka mai fa longo ma e au ia la ngol mela le ku pu pa nga lu ele tu lo loto a o le ke me nga lu ele tu lo loto e ke le file mu la winga fa makalanga langa lu e ke ngofo pe mangeso la ngofo kama wale kilo fa pe wa mo me fa le wa abaka nga fungi o fa solo a ko ulima asi alanga nga lu ele tu lo loto o le winga la fa makalanga o le kilo ko ngo lo loku e ko kilo lu ngol pokala mela e kilo la fa fiau e kilo me ya kia e ke fa longo la fa fiau e fa longo me ya kia wa mela wa grupo wa makanga kilo fa pe fa pso o le esel me le fa mo le fa fiau esel me le fa mo le ida le fa mo le kule ale fa mo ma ko fiau le kule nga ngofo la ile wa mo wala kilo wala wa mai mo me ke pe wa kilo fa au ka fa vo ile a kilo ko fa fiau wa makanga pula wala po ange lungo yo ka ko fonga wa ma piso wa makanga ko lo spisi solo me uma ya ka ko alo nga lue nga le tua nga lue ya ki oi nga makala ia le nga e kufsili kele o isio me nga fa fsili ai wa makanga au mai lungo mal malama mi ia le tua makanga fiela le o le kula a faila o le o ka winga ko kongo ko loku le fo ile ke fa longo le a waku ai ala uma fakasi ma ngofo la ile me fa pison me uma io le la unga ba ko fa fiao so le ai vi ia le praise the Lord ai le confirm mala ma il fe au le tua le confirm mai ia lo nga pele ke fa longo bangelu mai awa ke ia ko foi fe au ma ko la uile le confirm mai ai la nga fa pe nga lu le tua e confirm manga lu nga fe au le tua e la ngi sho me wa le vanga fa ko ulu lo ma fo fa wa le vanga ka kalo ile tua se kalia mai le tua lo ka kalo awa ke I lo fa lo ya la ngol menga kupu ya ka ko pe a unga fo e fo de ka ko fa lo ai langa ile fo wa le vanga ku si e ko ngor ku spa ia a le ngalue nga le tua ya te tato inga ia fafangu yo tato loto praise the almighty God ta awa tele sa bola tu lupe ke a ese oi tina ke a ese mai lo ko lua o e fa lon ka ile tua alu ese mai ya ka awa kele ngai sa ili la ile tua mai ka kalo ile tua po fea se mafukanga e kai ngai o ile tua ke mafuka mai loku wai ma pu e lo wola fale nga praise God ma fa penga o mai ai oi e ke mafuka ile upo le ke lo ma ka ukia ke le la vea o fa ma fa inga ile popo fonga lo fa o kanga lo fa o inga ole kangaka nga fa pe nga o ka winga lo ola fa le nga ole fa evangelia palangi o New Zealand kamalo o kamalo e mai kangaka e o nga vai mai ele mfangisa bali
nga ola me nga kala vele ma e ka ole polio o ke le lopo mankua ngisi o to matua le ma ile le polio nga la ve ai tamaiti e le se kiwa nga ya sola le la wo mawar kiwa ka imi ngai o ko inga la e alu yang ko e lua ko o e alu ko inga mo makua nga o ka kala nga o ka winga lo o la fa le nga o le winga fa mtalanga o ko le nginga la nga ko le ngi ye le tua lo ya lo fo I o la fa le nga ele ko le ngia wa me nga mafafsanga I kuspa ia mafainya wa o nga kuspa ia le ai o ko le nginga o la fa le nga o ngo masinga o bang ngofo mo si ko rua I lo ngafale ngofo inga lo ngafale ma kausil ko inga le o ko inga le ele mafai nga ia nga me ai ia o la ngol wenga la ngai fa e ka penga I lo ko rua le breakfast ko inga o ka penga inga la nga lunch ia malanga tina fo ia mela le fai o ko inga la e kele anga bo mai nga invite mai loko Inkia loko Ethiopia loko Aikupiko o loko multicultural loko le Samoa ma loko Maori e o loko la ia e ferwa I solo ila ko inga la unga o aula o ke ave ka avale ko inga o ko inga foi langa design special al pure la ar ko inga e mafainga ko li mai pe ngo fa ko le anga vai o ko inga o la ngol wenga la ngai fai o ke ya o tombo le loku wa la alu le bi inga ma me nga ya o loku kekele ya o mela nga o ngo fo ar ko inga e seki la ngo fo seki la ngai pukofe se o ai fangu lo le ko inga o fo la kanga ka si ia le akor ko inga ele kuspa ie ko ar ko inga la ngai le tu o la nga lu ngal fam kalanga nga umale saura ile I merko inga o ke alu la si ila pure la ave lu ngoi on me fa ku e la unga merko inga ai si e se pure la ala o va nga ya e mola nga o mai umama ka ka ya ka kum kilo me fa pela ka me o la fa ala bo e bar fi ala fa e sala nga la fa lu mo le tu alu ngal fam kalanga o I kongu wala nga o ka winga ila o le tu al ese o ko inga kangaka ele nga un kangaka Samoa o au Ingia le au Ethiopia le au Maoli o kangaka multicultural se kuloa ma le au Aikupiko o le au Samoa le au Palalangi o ila nga learn mai ila e au ia ko inga me faalili e ke maua umai al ese o kangaka fale nga le kama le au pio pa kama fo ile le lai fi ngau I lu mo le tu o kama fa folinga e o fo ila mo fo fi au da ku mai lu ngai o au I fo alang ko fa ke pai fo lo ka ola au nga fo ila le nga lu inga la nga o ka I ka ola au ngai le tu fa ka mo e solo I o ngo masinga al ko nga mela nga so se kai me ala sa ungir ko inga luma fa ma ka kalo ola upu le fai ko inga are you ready for battle e alu la ko inga o kai kala ngo fo mai ko ka kalo la I le ko inga ki liver fe au le tu praise the almighty God fa ngale oli sanga o loka loko I lumo le tua e alu inga ia fam kalanga fa ngale ole o ka winga la le nga o ka winga ia o le tua e selanga e se umaka ko au ta wala le ya tato wai e ui o masinga nge ia o ma e o masinga ngo mafuka ko inga nge mo ko rua nga ngofo fa kasi marka ngaka le ma fuka ba ye kami uma pa sanga ye kami uma au melan ko ya o ka winga ia o le tua o ke le kirkilo ya ia e pe o se kua ia kia langa ile o ia o se kua ia kia au ke kirkilo ya ke ia o ia o se kama ia kia praise God ya al kai mama fuka marko inga nga kai mo fikus fumo kupon kausa ni ia le tua e o mai la ile so ele o ko mo se ma contact marko inga o ke le o mai lo po so I fuar ko inga ia po fa pe nga o tele o mai lo ia nga o le li inga silfi ka pule lo fa le li mo se ava ngo ko ya lo foi ngisina alu foi ko sa ilis ko inga po veo ia ale o pula le ko inga nga la fo mai kia e o mai le so ele ngalo ya ula nga upula nga la fo mai kia ia markele o sia nga upua fo mala nga upu ya Clement ai se vai ngole upu le tua o le o ka solia ka o mai kia basta ai se upo le tua o le o ka solia ka u mai kia
Marka ngaka fa o lainga. Pasta ngai okay ya o ngai ke kausia le upoleli. Ngai na foi la kali kilo kai le o sko inga, me o le sko inga le mal malamo kai le upole tua. Le winga la fam kalanga. Ese marka ua sa bola tu pele. Praise God. Ele kai me fa penga o le kule but we have to come back to the word of God. Aisha, langa le ko fa puloinga o le tua ilanga upu. Ele ngalo ya o le upu le alko inga. Ai o ke ko fio o yanga ia e ko e ka o ko yanga ia le kali o langa fisi. E vi ia le tua pa fa pe o lai o lasko inga ele yo o kai me ami ai. Ya, alo winga le fa maka. Ka o ke le tina, o tali na le fa fisi le o tina. A faila o ngake fa ko urua ngake fa lo rua. Aua ke fa sankau ile ni. Ko ilunga o e mai sola ise mai ai alu male ako. Makwa e sola male ako. Ma vai ese o e mai lo ko urua o male upu mongi ale ni. Praise God. Why? E leo ko ngeki lo ko urua ilonga au. Au e. Alu esa ilil me ole ya Yesu. Sunu ya Yesu. Kabo e ya Yesu. Sola ya Yesu. Praise the Almighty God. Olala kai me wa sola ese ai. Nga kakangi le o kurivai. Ave lau whafkai i le li. Mai ka kalo i le li. Lord fa molmori kai ka i roa ule meolo iai au tangata. Kai ka ia ule meolo iai la upu mongi. E ola ia ule ola whale anganga. Inga ia whao ngaso koiolo. Wola oa umala ufangau. Kau kua ia ke oe mau aunga ia ke oe maula makakau ia te oe. Ai awange ngalo ia ke oe kai ka kalo moro ko urua. Inga ia whapura inga. Maka whale anganga o lo ko urua. Inga ia i loe lo ko urua. Salamo i lumo le tua. Ma koe sau ia ke oe langa koe kai ka inga mai ele li ia te oe. Praise God. Ka aua kele sa moa le tunu pele. Di ia le li. Se i vanga nala o lo ko urua. E anga i le tua. Usika i le tua. Anga ila e fia sola i se mai ai. Tina o ngau whakule ia ke oe. Salamo o i lumo le tua mai koe fo i lo ko urua. O fea o ola e koe fia alua ngai ai. Ka alofa ia kako. Le nga e fia sola i se la malo ko urua. O ngau wa ele fia whalongo le upu mongi a le li. Ia langa o le whafisilia. O e tina, lenga sau, po le alau me tauna wha. Ni ia tama. A le alau whamakala ina atu ia te oi. Ni ia leli, sola i se mai ai. E o ofo ia ia kako umaki ngā o lo whape ngā o ngā whalonglongo mai fo. O lo whape ngā o le same situation le o le kupu ia te oi. O le ke whalonglongo, ma whape ngā o ngā e mori mawinga. E le ngaka ngau ki ngā e ofo e ka ma, oru ngā rii. Langa iei oru ngā rii o le kalangoa. Kala ngoa urunga li ima so ala pulenga mala fa pesole si ole sa ole me le fa mai la nga ile wa fa mo le upole tua ma fa penga ko ki kilo me ola kupu ko yo ni so ka ko kama wa fa el fa unga i ka ko ainga ka ko ruma ka ko fa nga ele si so ka ko yo lo asi ala nga me le fa ko yo lo ko ma ko api o pa me le fa yo lo alo fa pe ka ko ngofo fali ngofo fale kero lo fotu anga ya tio ngofo fale a wange ma vai lu kakalo ile li kakalo ile li e fa pe nga ka inga ia to ainga ile melo ia ile au na le tua e a o ka winga ile ola fale nganga o ko ma fa pe nga o fo fa ka ura inga ile ola fa nga ma o ko fo ia a war ka ko inga o le tua mo fin ngalo. Praise God. Ale me piko sili o nga kawa ama ka mea mai kongo ka ko ainga. Nge ke wa fia sa ili kofi anga ile tua ko kongora ngalu nga le tua ai ngalo ya ke oelo kofi e fai kongolo ainga a faila ole afoi ole fai unga maka ngo fia le nga fai e o tama o lo fai lo ko rua mala fanga e ngo ngofo i fale vi ia le li o nga ke pa kaula i le tua ai se ala ngo fa pulenga ile tua o mata e ke ngofo i fale ke le ko ya rusiro langa safalo ainga safa malo mala fanga ma oi ta ko o ile lo a ko ngofo fali le ke lona kala eto a fa sa lo ko ingala o e leli e makwa fa maongi ko sa lo ko praise the Almighty God al fa tainga ilo tato watua ya sa bo o fa malo singa o fe awole li mo e kusai fo e mo fa sili fo estinale ang fa penga ang fa sili mai ai e ka ua kele langa fa sili le o fa sili ko wale o le ka ki el mafo favolisi le ka ki el mafo favolisi a wale mafai elisi o fa fisi a la fa karikali se longa fisiri nga kale ko kasi e nga fa pesole o le fisiri kom wale ba nga ngofo ma e ale nga fa karikali a se fisiri lisi o nga fisiri rola ia ka ko sa bo fa penga
Aonga nga poko se aonga ka pe ar ke mi ka ko aonga ya on kulanga lua fo i e go fongo poko lo ia poko aonga fo ile por você fesili lo bol foi aonga e ya sa fesili tamai ti aonga ngo fo mo lo como ti aonga o kama fo ile le ke lo ngo fia kama sa o ile lo kadi la ngo fo sa o fa pele ma se mingoi a orisi va ya kama wo pungo ke ya wo pungo ila pungo ila lo langa lo fesili lo foi aonga ya aya lu waku lo la fisili fo le ska mai ki fo le o laua le ma fai nga ka ofi nga fa fisili ki nga ma fisili o fa ya o nga fisili o le nga la le liu fa ya o nga kusi a ko waku teacher fa mo le miss o mister sir excuse me e ma la fisili fa mo le lo nga lo fisili ai vo le o fisili ko e ma la fisili fa mo ya nga uma nga fa ku fo ya ko pes ko fisili e fa me se kalima ya le uma ko akele ri ko fisili ya praise God ale winga le fa makalanga ka u akele ya te tato ulanga e ma fa yo nga fa nga inga ele ali o langi pole enemy ya me fa pe e loka i ka ko auni o ka ko man malama ile li mo no final praise God o nga mo wala ile lo nga ole ole maya ka ko pole musu fo ile ya ka ko fo ile se ke wo video ku fo ia fa pe ba ia se kulowa ka mo ki se ke wo fa ku la ka fisiri a pasta fa pe mo foi pasta so le okengia ka le kule ma le kule ka ro fa ia ka ko praise the almighty God ni ia le tua vi ia le li la fa mai aina tato se talo ta mai fa tai tele ngalu e mai o la u fio fa tai mo la up wa ma to fa tawina ni ia oe fa lapa fa tai tele mo tali aina fo yo fa sili o tina na fa pe na o lepa na valbala au ya te oe le ngata ile alo fa pe na o na fa al fonga ba ia o fio ni ia oe e fo mato loto ya te oe fa to se ya te oe tama se me o fa pe na no mato faia mo lo mato le lo se me na mato so na faia lo mato tua o lo fa mo ali aina ilo fina fa mangalo ba ya te mato fa mo tama after tele mo la u mai a fo se me mato te faio mato fa peifo mato lava o ona ile nga fa ye tusa mala fa tonunga fa mo wi o so mato tunu pelo samo tatalo ya la be ina nisho ila to fa mo wi ale ile ai ngon fa to tua ya tu mau ila upu moni ile ola tusa mala upu lo mato li fa mo wi lo nu o Israelu tama e to ili liu la vea ilo nu se u fale le ato toanga no ese lo matuli fa ma fa no mato usum to fa fine fa mon mol o sa waina no la upu mon fa bangalo ila to o sa waina I mato ta ma ona o la upu le li fa bangalo we la via ina ya te ila to no mato tu fa mon wia le li ya ila to uma wa ma o ne po kalabe le ngata ile ai mai se tina no fa pe na no fa sili le li lo e si tia le ya te o fa tai tele mon ne ava no wa talaina le ngata ilea ma ila to uma o nofo fa fisili le il ne afiafi o oe o le tua e fa pe na ona matala ino no tanga o oe fo I o le tua e te fa salotoina I mato a e fa salotoina I mato te saloto ma fa mau fa monuia le li inisi o fe ngai ngaluenga fa monuia inisi o fe ngai mafanga malolo fa monuia inisi o lo fa pe na fe ngai le li ma malanga inga ilungo le ala ia fo I me oma ia vi ia ai oelo mato tua fa tai tele lo mato tama le mato talo le tu na tu si tia ia te oi matasi matalilo yo mato na balot ia vi ia oe fa babau ono o Yesu Kristo ala to mato netta amen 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 vi ia leli praise God sa bola tu no pele ia o fa maru si au na le upole tua mo tato fu ia nei ba ngole fiafi praise God ma ia mana tua se tu lo wa e o tato por kalamela na o amata mea il nei fiafi o asolulu taitasi a faye ese mete fi fa fisili ia feel free private message for you your mato ministry a faye fa fanga ta ya te oile tulia ya private message mai lo ne tangata e o foi lai nai tina a fa fanga ta ni si foi au nai tina po ni so nai tu fa fine ona private message mai ya o pe private message ya mako ministry o lai ia so to lua ia po Amy e fa pe na feel free private message for ya te ia ma so ta I for ya te ia le tu pauti na fo ipo na I tu fa fine pa fa ia fa fanga ta fo ile le na
ana message mai so e via tama e se malo na taua ia ele ngata ilea ia watu e foi fa tai mar fa malo ia ila to mo fai ona ma ua ia tato fa salonga foi nei tu la fiafi fa mo ia tele le tua ia ti o to via le ngata i foi lea ia fa mo ia foi le tua ia ila to fa pe na una sheina ia tato por kalame praise god mo sheina ona na ta yo loto ina ia manui ai se tasi ia tama ia le ngata i foi lea ia o to foi no fo talo mai mo ba to fa tai tele mo o to tau sanga fa mo ia tele le tua ia ti o to ami ele ngata ile ia watu full fa tai mar fa malo foi pa anga masani o tato por kalame praise god os fam nianga o to uma ia te mato ia leli le ngata i foi le ia al fa tai fa to atu foi ia ele tina wa mafai foi ia ona fo ona a maia ia le fa fsili nei ina ia fa pena ona fo fola ina foi nei a fiafi o mafai ona tala ia le tua ia le matango fio fo o opo le li I le tu e fasalo to ina I tatou praise god ia le li ele ngata ile afai te fia siasi fa alele le wingal from talanga afai o misi ya te oe nisi fo o por kalame fo I molo ia ile mako YouTube me mafai o nga e tune ina nga iai ngale luifo ia ilunga ale Christ Crucified Ministries ia la tofo ia le se Facebook Facebook page ia lo ia le YouTube page fa pe nga nga e kongi ki fo nga ia nga le afo nga subscribe ole male like male amlisi me notification subscribe ia nga ia le winga yo from talanga ia bi ia le tua ole afo ia fa mona to fo I sa bola tu no pele ia so la to ma urta to fa salonga fa ye te fia mafuta I le mato maftanga I sa boa ia o private message foi matou mo lo fa pe na ona fa ta mo ia la to sauninga I sa boa ia I apia message mai matou ia fa te fia au wai ia na longo la ia le o sunga ti akono ia fele o lo fa ta mo ia mai na matou maftanga mai o sa boa ile ngata foi le ia fa pe foi I South Auckland I New Zealand ia o lo fa pe na ona fa ta mo e foi le la to sauninga praise god ele ia safo ia afai te fia tun ina I fo I maftanga ina pe te fia mafuta I fo I maftanga ina pe te fia fa longo I fo ia for free lo tangata ele o fosia oi ia le winga yo fam talanga ele fa pela wo fa ku itu ia nga o fa kula ele ia ke oi o ke fa ka wa nga ia ke o sau ka ko roku sau ka ko mafuka le ai sa ili oi le mete lo te o la lo nga le ngatel na afai o ngalue le tua ia te oe e ke mafuka mai feel free au foi te vau ia le ngalue o le tua ia au I matou I nei Brisbane Australia ia o te toi whailo atu ia te o tou ia la tou fo ia whapena na fia so matou maftanga I nei Brisbane ia o la whapena ele o toi mamau se taimi o na whataunu ina la ia le o le sauninga I a sape apula lofa le tua ai toi longo tu lava ia te o tou pe a fai te fia mafuta mai me le ngata ile ia fai fo ia te fia mafuta lo ne tangata fa alele ke fia kalangoa ke fia fa so ka mafa se puki private message mai ma fai nga usa valvali aku po fea se paka o la kaange ia o fea fo se mek tano inga ngui singa I pu vai fo ilele ia o fea fusi kama I fale o fo ilele ma fai nga ku ai se fale ni se kuroa pa fa pe ke fia mafuka ia bi ele tua mangisi o vaenga pa fa pe fa fankai lo tangata ia vaenga ia ai uile ia fai me o malava mo vi inga o lo tatou tua ia sa mola tu no pele ia bi ia leli ia onisi o fa pe na fenga mga luenga ia fenga malolonga ia o alava ia lava singa o lo fa pe na fenga mo lo tangata fa mo ia tele le tua ia ti o tou Famanwia fo ile tua I tina ia eli o lo fa pe naona ma u marita to fa salonga mai o sia mani praise god ia onga o le o kilo ako fika wela le ba ia ku se kulo ia onga o le swafa fo istinalo tatia mai ia famanwia tele le tua ia ti o tina ia le li ia tau pule lo fa le tua ia se aso ia tato mafuta I fo mafuka onga o le anga le o le tua praise the almighty god ia famanwia tele le tua ia ti o to ia ba ila to uma
na maua le tatou whasalonga vi ia le li e le whapea tati whai whapito ia ai. E le whapea wasi i leisi, ia ai whasamani i leisi, ia le ai. Ia whamaruru atu fo i Samoa, ia pe a whai fo ia wa ule whafonga ina fo i pe wa utawina atu, ia lo suafa. Ia whamaruru atu i lea tulanga, ia le li. Ia e whamunu ia tele le tua ia te oto, ono le suafa Yesu. Amen. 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 God bless.